Thank you. Khongeleni. Hosi ni Xikwembu xa hina, hi lowu nkarhi lava hi lava ku huma hi ya etempeleni laha nandza wena a ku gandzela kona. Hosi ya matimba u n'wi hlayisile ku ta fika laha kaya, laha kandziya ra ku hetelela Hosi. Na loko a ta huma ku ya etempeleni Xikwembu, ha ku rhamba ni ku lava leswaku u va na hina ku hi rhangela emahlweni. Hi pfune Xikwembu xa matimba hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Nkomu ta teka tinsimu loko lava nga komberiwa ku huma va yisa mahlweni ntirho wa mina. Ehlahleni kwala kusuhi ku twala rito ra nghala yi dumaka yi kombela ntsena lava a hi pfuleni ndlela la van'wani va yimana ni vankuluku lava va kha va ta va nyiketa vanhu. Ri tisa peni ya hina. Thank you. Kombela hinkwavo lava nga ka program mi ta tshama hale mahlweni vokweni ra mina ra ximatsi. A handle ka lava va nga va family va nga laya, lavan'wana hinkwenu hi nga ka program ni kombela ku ta haleni. Swi ti komba ku tele haleni, hi ta kombela ku nga vi na overflow, hi ta kombela ku nga nghenisiwi switulu hi mhaka sweswi mi swi tivaka swa nkarhi lowu hi nga ka wona. Ku sungula ka ntirho wa hina hosi hi swi veka emavokweni ya wena. N'winyi a ku rhamba loko a sungula progreme ya siku, hi rhamba moya lowo kwetsima leswaku wu ta va na hina. Hi veka swivulavuri hinkwaswo leswi nga ta teka ndhawu eka siku ra namuntlha leswaku u va nyika matimba ya ku vulavula hinkwaswo leswi va ti lulamiseke swona. Hi veka hambi ku ri vafambisi va ntirho leswaku wena u va fambisa hi laha swi nga ta fanela hi kona eka ntirho lowu. Hi rhangele emahlweni hosi, loko ku ri hina hinkwenu hi ta ku landza hi le ndzhaku. Amen. Inkomu eka mfundhisi Tlhavela, ni kombela permission ya ku tirhisa pulpit ya n'wina. Vamakwerhu, mina ni nga yima haleni, hi mina Chavani MP. Ni ta va ni nga fambisi ntirho lowu ni ri nexe, ni ta fambisa na makwerhu tatana T.I. Hlomani. Eka mfundhisi Tlhavela, eka mfundhisi JJ Nyachi, eka mfundhisi Khosa, eka mfundhisi Khosa RN, eka va ka Mabunda, va Mabunda na va N'wamabunda, eka maxaka hinkwawo ya ka Mabunda, eka kereke ya APC SA ka Malamulele, vahlonipheki hinkwenu n'wina mi nga kona haleni namuntlha, eka vayoweri ndza mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Inkomu. Eku fambiseni ka ntirho lowu, xo sungula ni rhandza ku ya hundzisa leswi landzelaka. Loko ntumbuluko wo tshuka wu hi vitanile hala vokweni ra mina ra ximatsi, haleni ka left Ya mina i va xinuna kasi halaya ka right i va xisati. Kumbexana hi teka riendzonyana ku na building yi nga kona halaya hi vona hi fika hi nghena hi nyangwa lowuya hi famba hi hundza kwala mi nga ta vona mabench. Loko mi fika ka nyangwa wa vumbirhi ka voko ra ximatsi hi va xisati, a ka voko ra xinene hi va xinuna. Program ya hina hi leyi mi yi vonaka kwalaho. Loko hi langutile ni ringete ku hi hlaya ku hava laha ku nga na keynote address. Va kombela Mercedes Benz BH 87 JP yi pfali timovha ti tsandzeka ku wa. A na ha kombisa ku laha ka program ya hina a ku na laha ni nga vona ku nga tsariwa keynote address, ni yo vona ku word by, so i xikombelo lexikulukumba hi ku hlonipha Mhani, hi ku hlonipha nkarhi lowu va nga tshama wona plus minus 14 days. Ni kombela hi ya va hlonipha hikuva loko hi vulavula hi kongoma, hi hatla hi heta leswi hi lavaka ku vula swona leswaku hi ta kota ku va chucha. I xikombelo lexikulu lexi ni xi fikisaka eka hina hinkwenu lava hi nga eka program eka siku ra namuntlha. Eka nkarhi wa sweswi ni ta teka item number 3 na item number 4. Hi ta va hi karhi hi nyika tinsimu leti nga tsariwa. Hymn 318 verse 1 hi yimisa item number 3 va ta le. Loko hi heta hi ta ya aka verse number 2 hi yimisa item number 4. Ndza mi xeweta vachaveleri hinkwavo hi vito ra matimba ya Hosi ya Yesu Kriste, ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Ni xeweta Mhani Nhlamulo, vafundhisi hinkwavo na hinkwerhu hi nga kona haleno. Mina ni ta ku hlamusela leswi nga humelela katsongo loko ya fezimiyelani va famba eka leri tiko hi hanyaka eka rona. Hi ti 11 ta January Miyelani a ri na ti-appointment timbirhi na yin'wana ya na timbirhi tin'wana. A fanekele nampundzu a yisa vana va sisemi ni munghana wa yena for orientation exikolweni. After swona a fanele a famba na mhariwa wa yena Sisikhoni va ya lava mpahla. Hi mixo wa vumbirhi Miyelani a sendela vanhu lava vambirhi timeseji ku ri swi nge koteki ku ri ni ya ni heleketa vana exikolweni, ku laviwa loyi a nga ta kota ku heleketa vana. A sendela mhariwa wa yena ku leswiya swa ku hi ya lava mpahla Malapi mo karhi lama a ma fanele ma tirhisiwa ka event leyi nga ku teni a swi nga koteki hi ta ya mundzuku. A hi swi tiva Miyelani a ri na ku famba ma-doctor a Pitori, so Miyelani siku leriwani a fane a ya le a Pitori, kambe a hi hleketa ku a nge he yi mhaka ya ti-appointment leti a ri na tona letimbirhi. So a teka appointment liya ku ya eka doctor a ya a Pitori. Loko a suka eka doctor a fane a ya a Midrand. Loko kusuka a xibedhlele ku ya a taxi rank, a kombela buti Ali ku ri va ya n'wi teka a xibedhlele va n'wi yisa a taxi rank. A swi tiva vo tala a hi nga swi hleketi ku ri a nga va ri la taxini because a ri na xo famba xa yena. A nga xi tirhisanga hi ku vona ku ri nkarhi wun'wani loko a suka a ku tshunguriweni a nga suka a karhala, a nga swi koti ku fika a kaya hi nkarhi kumbe a hlayisekile. U teki fambi na buti Ali, va fika va n'wi chicha a Bosman, a teka taxi 22 seater. A nga tsakelanga ku tshama endzhaku, u tsakele ku tshama emahlweni. A ku nkarhi wun'wani ni nga tshuka ni lava ku wisa kwala endleleni, loko ni tshama mahlweni ni ta va ni ri right. A tshama mahlweni. Loko taxi yi suka a tlhela a vulavula na buti Ali ku ri se hi tlakukile. Hi ntolovelo a ta fina loko a fika kaya a hlamusela ku se hi fikile kaya, kambe call yaleyo kumbe chat yeleyo a yi vangi kona. Buti Ali va ringeta ku cheka ku ri ku humelela yini, va kuma ku right tifoni ti off, and then a ku ri madyambu va titlelela. Na mixo ku va ku ri na mahungu kwala a ka swiyanimoya swa hina kumbe ka ti-TV va swi vona, swi ta miehleketweni ku ri sesi Miyelani a va ni fonelangi, ku nga va ku humeleli yini. Va fona nakambe swi nga koteki. Fortunately Miyelani munghana wa yena a ko va munghana wa vanhu hinkwavo kwala kaya, so na buti Ali swi kumeka ku va tifoni number ta Nhlamulo, va fonela Nhlamulo, ku na 1 2 3 hi Nhlamulo, ni kombela u ya ndlwini u ya cheka. Va cheka la mama Miya a va tshama kona, kuma ku a ku na response. Nhlamulo immediately a ya ka buti Nyiko. Buti Nyiko i va tirha swa xiphorisa, va ringeta ku lavalava ku ri ku nga va ku humeleli yini, va lavalava va ze va lava va fika na le swibedhlele, va kuma ka swibedhlele a va kona. Se va swi vona se swi tindleve ti hindza nhloko, va fonela mina hala kaya va ku ku na xiyimo xa so. Loko ni kuma xiyimo loko a hi chikeni na taxi rank, munhu loyi a nga ta hi nyika hi vo buti Ali, va tlhela va ya kamba taxi rank va lava ti-list. A ka list liya va nga hi kuma buti Ali, vito ri mama Miya a ri nga ri kona. Hi sungula ku yima tindleve ku va nga va ri kwihi, a hi munhu wo a nga famba a nyamalala na yini na yini. Hi ringeta ku hi lavalava, loko dyambu ri karhi ri famba hi kota ku va kuma spokesperson. Ku saseka kumbe ku saseka ku va hi ku tiviwa, hikuva kha ku tivatiwa van'wana hi ze hi fika kwale hi ya kuma ku ka list leyi va nga yi khoma lavaya ku na Mabunda. Mabunda hi vhele hi swi hleketela ku nga va ku ri vona mama Miya. Hi khontlhana na va xiphorisa va ku the following day tanani mi ya endla swa ti-DNA. Hi yile kwele the following day ku endliwa ti-DNA. Hi va na riendzo lero leha swinene leri a va hi tshembisile ku in a week's time or two hi ta va hi kume ti-results ta hina. I mhaka leyi hi nga yi tolovelangiki hi matshamelo ya hala ka hina, ku ri hi nga tshama hi nga swi tivi ku hi endla yini. Lexi a xi hi karhata ngopfu i ku a ku lo tsariwa ku Mabunda. A hi munhu wo tani Miyelani, a ta va a tsale swilo hinkwaswo. What happened? Nhlamulo yi tiviwa hi Xikwembu. Hi tshamile ina sweswiwani hi rhandza ku khensa swinene Department of Health na ti-department leti ti khumbekaka kwalaho, hikuva leswi va nga hi tshembisa swona va swi tshame ka swona. Hi Ravumune va hi fonela va ku tanani hi Friday mi ta kuma ti-results ta n'wina. Ina hi sukile hi famba, a hi hlayile swinene, hi ya fika kwele. A ku fikeni ka hina va hi tivisa ku ri vanhu hinkwavo lava nga ta va ta endla ti-test letiya va 17 hinkwavo va mechiwile eka vanhu lava va nga khumbeka eka nghozi leyi nga va kona. Swi vula ku ri eka nghozi leyi nga va kona hi nga yi twa hi ti-11 yi nga humelela ka patu ra N1 a Mookgophong. Hi laha mama mi va nga tikuma va ri kona va va involved ka accident liyani a va hi hlaya hi twile hinkwerhu leswi nga humelerisa swona ku va loko se hi swi kumile ku ri mama mi va hi siyile. Ni lava ku ya tivisa lava landzelaka ni va tivisa ximfumo hikuva se va swi twile. Manthembi miyelani wa n'wina a mi ta ku rhandza vulavula na miyelani swi tiveni ku sukela sweswi a mi nga vitani rhandza ku mi vulavula na miyelani a mi nga byeli nhlamulo ku fonela miyelani miyelani a nga ha ri kona u yile a ya va ka Xikwembu xa yena. Nhlamulo buti wa miyelani swi tivi ku sis miyelani your lovely sister is no more. Eka mikhenso na nkoka i n'wana loyi a nga velekiwa hi ti 21 ta January siku leri hi nga kuma announcement ya ku ri miyelani a nga ha ri kona loko hi ya viewa ku ri mpelampela miyelani a nga ha ri kona i hlantswani ya yena. Nkoka u kayerile ku hlantswisiwa tindleve hi miyelani hahani wa wena. Eka ndyangu wa ka Mayevu wa Opi Freddy na hinkwavo va ka Mayevu swi tiveni ku ri n'wana wa n'wina miyelani a nga ha ri kona given buti wa miyelani u ri wexe swi tivi na wena ku ri miyelani u hi siyile. Eka the big five muhulu byelani vamakwavo ku xihleko lexiya xa miyelani a mi nga ha xi twi nakambe. Eka ti-inflows Ntsakisi Bunyiko byelani hinkwavo ku ri miyelani xinatla xa n'wina mukhongeleri wa n'wina a nga ha ri kona yena a ta mi bulabula around a mi nga ha buliwi around ku swilo swi famba kahle a nga ha ri kona miyelani. Eka va ka Khosa a mi kumile makoti kambe loko hi vona leswi a mi fambisa swona ni swona buti Pet papa Pet na vasesi swi tiveni ku ri miyelani u fambile u landze butiyani. Vasesi a mi swi tiva ku ri miyelani sesi wa n'wina hakunenenene a swi nga ha koteki ku ri mi n'wi fonela kumbe mi n'wi vhakela kumbe a mi vhakela a mi tsundzuxa hi laha a mi lava ha kona byelanani miyelani a nga ha ri kona. Eka va Department of Social Development laha miyelani a nga hetelela kona ku tirha swi tiveni ku ri Mabunda MM mama miyi wa n'wina. Eka va kereke ya TPCSA Polokwane swi tiveni ku ri membara ya n'wina leyi a ya ha ku mi joyina swi tiveni n'wina va EPCSA eka xigalo laha miyelani a nga kulela kona ehansi ka Malamulele Parish ku ri miyelani a nga ha ri membara ya n'wina hala misaveni. Eka vaakatiko va ka Malamulele esection B laha miyelani a tshama kona swi tiveni ku ri n'wana wa n'wina a nga ha ri kona. Eka community hinkwayo ya laha ka Malamulele xigalo ya South Africa hinkwayo swi tiveni ku ri miyelani a nga ha ri kona. Ni tivisa vanghana va yena maxaka hinkwavo ni munhu un'wana na un'wana loyi a nga va na xiave evuton'wini bya miyelani swi tiveni ku ri miyelani Nadine Mabunda a nga ha ri kona eka misava leyi u fambile xibombi xa Manthembi xa ku faneriwa hi mpahla xa ku tiva leswi xi faneleke xi mbala swona. Miyelani n'wana wa ka hina hi ta ku tsundzuka hi masiku hinkwawo swihungwahungwani leswi a hi va na swona na wena ti-voice notes leti a wu hi sendela tona ti-voice calls leti a wu hi fonela hi tona na tindlela leti a wu khumba munhu un'wana na un'wana hi tona a hi nga ha ri na tona na wena. Hi ri Xikwembu xa le ka tilweni lexi u xi khongeleke xi nga ku amukela xi amukela moya wa wena. leswaku u ya wisa hi ku rhula. Inkomu. Childhood. Miyelani Merlin Mavundla was born on the 9th of February 1981 at Malamulele Hospital. She is the firstborn daughter of Man Muriel Thembi Mavundla. She grew up at Shigalo village at her grandparents' home. Basic education. She started her primary education at Shigalo Primary School in 1987, where she completed her standard 5, grade 7 in 1993. She proceeded to Malamulele High School and completed her grade 12 at Risinga High School, Giyani, in 1999. Tertiary education. She went to Vaal University of Technology, where she obtained a national diploma in logistics/purchasing management in 2004. She furthered her studies and obtained the following qualifications: Roman Figure 1, Program in Public Procurement and Supply Management with the University of South Africa in 2013. Roman Figure 2, Certificate of Supply Chain Management with Palama Institution in 2013. Roman Figure 3, Certificate of Public Finance Management Act with Proactive College in 2015. Roman Figure 4, Certificate of Demand Management with Palama in 2015. Roman Figure 5, Advanced Diploma in Management with Stadio, formerly known as SBS in 2021. Employment history. Miyelani has gained enormous experience in the financial management area through the years. She has worked at the following departments: Roman Figure 1, Health and Social Development, doing experiential training in the finance section in 2002 in the Mopani District. Roman Figure 2, Department of Health, Learnership Program in Human Resource Section in 2005 in the Vhembe District. Roman Figure 3, Department of Health, Human Resource Section in the Vhembe District in 2006. Roman Figure 4, Department of Health as Procurement Administrative Officer from 2007 to May 2009 in Mopani District. Roman Figure 5, Roads and Transport in the Vhembe District as Asset Practitioner from June 2009 to 31 November 2009. Roman Figure 6, Department of Transport in the Vhembe District as Acquisition Practitioner from December 2009 to April 2017. Roman Figure 7, Department of Social Development, Provincial Office in Polokwane as Senior Administrative Officer, Demand and Acquisition under Supply Chain Management. She worked there from 1st of May 2017 until her untimely death. Family life. She married Iani Rodney Khosa in 2009. She loved her family dearly and supported her husband in all circumstances until he met his death in 2010. She loved her mom, siblings, aunts, cousins, friends, and all her family, and was fondly known as Mama Mimi. Hobbies. She enjoyed traveling and going on holidays with her husband, siblings, family, and friends to destinations like Mpumalanga, Badplaas, Kruger National Park, Golden City, and Durban. Her last stop was Tiveka Lodge on the 1st of January 2022 with her friends. She enjoyed doing home chores like cooking and baking, and during family activities like funerals, parties, She used to be the one buying groceries for the events together with her sisters. Church activities. She was a staunch member of Evangelical Presbyterian Church in South Africa, EPCSA. At the time of her departure on earth, she has joined the Women's Guild of the Church, and her wish was to be fully robed. The parting. She lost her fight on earth when she met an untimely death in a motor vehicle accident on the 11th of January 2022. Her last WhatsApp status was, Chavankari Washikwenu. She survived by her mother, Muriel Tembemavunda Mafate, her brothers, Nhlamulo and Given, her niece, Mikenso Buikanyo, and nephew, Nkoka Mukapa. Etlela hi ku rhula, wena tshika misava, i xitukulwana xa vahlavi, va ku tshuvela nkomo mundzuku u ta tola. Wa ka thokola hi mukwana, swi fela ku basa paa. I xikhavanatlana xa le ndleleni xi nga rholela hi vabvuma na valoyi. I xikanyana xi nga mila endzelekanini, xi ondza hi miloti ya vahundzi. Wa xivi xa kaya N'wamkhensa kule kusuhi, a nga khensiwi, va ri wa onha. I mhlave, a nga qali muntu, u be ku mqalayo. Mavunda mhlave, Mavunda mhlave. Tinkomo hi ku fambeni kahle. Sweswi hi ta teka item number 5, item number 6 na item number 7 hi ku landzelelana. Continue na receive. Inkomo mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha ku nyikiwa nkarhi. Inkomo n'wina vamakwerhu, n'wina va ka Mavunda, mina na n'wina ha swi tiva leswaku va ka Garini i va ka Mavunda, le Mozambiki hi ri hina va ka Givunda, mara lomu ka South Africa hi hina va ka Mavunda. Na mi khensa vamakwerhu, ni mi khensela swilo swo tala. Ni rhandza ku losa vafundhisi na vurhangeri bya kereke na vakreste hinkwavo va kereke ya EPC. Both ka Xigalo ePolokwane na kwala ka Malamulele. Ni rhandza ku losa vayoweri hinkwenu. Mpfula yi le kunene kambe a mi tshamangi, mi te ha famba hi ya vona leswi swi nga voniwa hi va ka Mayevu, va ka Mavunda na va ka Khosa. Ha mi khensa. Department of Social Development, we really appreciate your presence. You were not bound to come, but you did. We are thankful for that. Miyelani. Miyelani, mina loko ni fika ka Mayevu, ni kume ku ri na vana vambirhi lava vantsongo, wa nhwanyana na wa mfana. Wa mfana ku ri Freddy, wa nhwanyana ku ri Rabelo. Freddy loyi ni nga fika ni va teka va ri vana va mina, hikuva mukhegulu a va nga twisisi nchumu swa dyondzo na hinkwaswo, se mukhalabye a va tekile va va endla vana va vona. Hikwalaho na loko Miyelani a ku muhulu, a ni fane n'wi correcta ni ku hi mina kokwana, hi mina muhulu, hikuva ni kurisile tata wa yena. Miyelani wa Freddy, wa Xirhapa, wa Mayevu, wa Mangalasi. Leswin'wana swi tiviwa hi va ka Zinjini. N'wa Zinjini hi leswi mina a ni n'wi vitana swona. Loko a fona n'wa Zinjini, loko hi vulavula n'wa Zinjini, a ni nga n'wi vitani swin'wana. Miyelani swi vuriwile swo tala hi vutomi bya yena, na loko hi ri le ka memorial service. A ri n'wana wo rhula, na hina va ka Mayivo a hi rhulela. A ri n'wana wa xichavo, respect. He was highly respectful. Nkarhi wun'wani loko u ri na Miyelani, ni tlhela ni va na lavaya va mina, lava mina va tlulatlula. Miyelani a wu ta swi vona ku u va languta hi mahlo yan'wanyana yo hayi kona mi nga ndzi sweswo, kambe a va ti vulavulela. A ku ri Miyelani yaloye. Miyelani was compassionate. A ri na ntwelavusiwana. Loko ku tshuka ku vile na mintirho ya rifu aka Mayevu, Miyelani a ri wun'wani wa lavo sungula ku fika emutini. Sweswi na obituary yi nga vula ku a ta va yena a nga ku yimayimeni a lunghisa. Miyelani a nga helanga a vurile ku a ni kulelanga ka Mayevu. U swi endlile hi mbilu yo rhula, yo basa. A hi tikuma hi katekile ka Mayevu ku va hi kuma n'wana loyi a nga kurisiwangi emutini, kambe a nga fika a jela into the family. A ri n'wana wa vuxaka. Loko ni ta ka mhaka leyi ya vuxaka, Miyelani loko a velekiwa, u velekeriwile le ka hina ka Mavunda, ka Mafadi. Ni rhandza ku tshemba leswaku lexi nga endla ku Miyelani a swi tiva ku u na le kaya, mhani kokwana wa yena, mhani wa Sesi, hinkwako laha a va ta hlangana na mina kona. Wena Maxangu, u ta teka n'wana wa wena le, ni karhele ku phamela n'wana wa wena. Leswi ni kholwaka ku na xona a xi byeriwa ku phela wena n'wana wa la, u n'wana wa ka Mayevu. Hi leswi nga endla ku Miyelani a kota ku twisisa ku u na le kaya ka Mayevu. Ka Mabyalani na vona loko vo tshuka va yile ka Xigalo va vhaka, wena Evelina mi ta teka n'wana wa n'wina. Se ni rhandza ku khensa mhani, may her soul rest in peace, ku va va endlile vuxaka exikarhi ka hina na Miyelani. Miyelani tanihileswi swi nga vuriwa a ti rhandza, na loko a mbele a wu ta n'wi vona ku ya lexi i zinjiva lexi, a hi xin'wana xilo. Ni tsundzuka siku rin'wanani a na ha tsundzuki ku a hi ri kwihi. A A nga swi koti ku tikhoma loko u nga endli swona. No ka ni nga ha tsundzuki a hi ri kwihi. A ni languta. Ivi ka ndzhaku a ku muhulu ni pfuke kaya. Ni ku hi mhaka yena a ku hayi no vutisa ku mi pfuke kaya na. Va swi vona n'wana wo tani. Ku va a ku twisisa ku a wu fanele u vile hi ndlela leyi emirini wa wena and a wu swona leswi a hi swi expect-a ka wena. A ku ri miyelani. Loko siku leri a nga ya a ya amukeriwa aka akerekeni ePolokwane, a ku ri na nkosi aka mina le ka mhanitsongo wa yena Grace, mhani wa Gibet. U teke, she took her time to call up mhani a ni nga swi koti swa le nkosini hikuva ni ya ku amukeriweni akerekeni. Hi swi twisisile hinkwerhu, hi swi vona leswaku n'wana loyi hakunene ntirho wa ka Xikwembu wa wu lava. Ni te ni ta tsaka swinene loko ni ta kuma mahungu ya ku Miyelani se a joyine na vandla ra vamanani. Loko ni twa ku joyine vandla ra vamanani, a xihundleni ni ku I'm going to surprise and ta n'wi rhungela baji ra xambalo. A ni swi tiva ku u ta ni byela va nga se sungula, va nga se mbala ku hi ta mbala rini muhulu. A ni ti byerile ku ni ta n'wi rhungela baji ra xambalo. Kambe Xikwembu a xi ri na makungu ya xona yo ka ya nga fani na ya hina. Namuntlha a ni ta tsaka ngopfu loko onge hi vulavula hi ka hi catisa Miyelani. Miyelani a ri n'wana wa papamuhulu wa yena. Tatani Mayevu loko va te Miyelani a va hetile. Hi leswi nga endla ku na hina van'wanyani hi va so close to Miyelani ku papamuhulu wa yena was very close to her. Ni tsundzuka siku leri va nga kuma mahungu ya leswaku Miyelani Tiyani nuna wa Miyelani u lovile. Mina a ni ri ntirhweni. Va ni fonela va ku ni kombela ku namuntlha mi hatla mi vuya. Namuntlha ni hatla ni vuya ni ri ntirhweni. But indeed I went home early. Loko ni fika kaya ni kume tatani Mayevu va ri a kamareni. And he was crying. He was crying, and I asked him, Kokwani George, swi lo yini? Vo tirha ku Miyelani. Va vona ku na Miyelani wa ntukulu wa mina na Miyelani. Va swi vona ku a ni swi twisisi. Va ku Miyelani wa Freddy. Miyelani wa Freddy a nge ti yini, va ku u lovele hi nuna. Mina a ni tivi ku n'wana loyi why a ri na badi. Papa wa yena va lovile a ha ri ntsanana ngopfu, a nga a ni o n'wi vona ka swifaniso sweswi a n'wi vonaka mara a nga n'wi tivi. Lero hina va ka Mayevu loko hi vona Miyelani a hi vona Freddy. Loko hi vona Given a hi vona Freddy. Lexi nga ni tsakisa ngopfu Given na Miyelani a va khomanile swinene. Given na mhani wa yena Grace Mantsongo a va khomanile swinene. Miyelani na n'wana wa mina Mhloti a va tirha kusuhi na kusuhi. They were very close. Ku Mhloti le ka Sports Arts and Culture. A tiva lomu a humaka kona. N'wina vamakwerhu va ka Mavunda ni nge heti ku vulavula hi Miyelani. Ni rhandza ku mi khensa ku va mi kuriserile vanhu lava va ka Zinjiva n'wana wa vona. A va n'wana lonene, a va n'wana loyi a nga kurisiwa kahle. Hi ri a ku lahlekeriwa n'wina ntsena, hi lahlekeriwile hinkwerhu. Hi nga tshiki ku fonelana leswi a hi fonerisana xiswona loko Miyelani a ha ri kona. Wena Nhlamulo namuntlha makwenu Given hi loyi, fonelanani mi rilisana mi tshana timhaka ta Miyelani. Given na yena is a very sweet young man. Na loko va n'wi kombela ku a ta vulavula, a ku xi ka muhulu loko u ta tiyisela u vulavula hi makwa wa wena. Se ni ri va ka Mayevu va lahlekeriwile ku fana na n'wina va ka Mavunda. Loko a ri mhani wa yena Grace yena swa nyanya na Given. Eka wena Miyelani N'wazinjiva. Ni rhuketerile papamhulu wa wena. You know what you can do loko u twa mhaka yo ka yi nga twisiseki. Ni va rhuketerile tatani Mayeni. Loko ka hinkwaswo mo pfumela loko mi tshama xikungu xexi mi nga xi tshama mi ku hi ya teka miyelani. Why mi nga hlawulangi van'wani kwala mutini? Ma swi vona ku you become selfish and you blame some people loyi ka n'wana a nga swi vonangi. Loko ni heta sweswo ni va vutisa ni ku kuna tatani Mayeni. Mi swi twile swi ri njhani? Hileswo I could feel I felt for him ku a va twa yini loko va vona miyelana a ka a ta hi ndlela leyi a nga ta hi yona. Kambe hinkwaswo sweswo tinhlamulo a ni ti kumangi. Mufambisi wa ntirho na khensa hambiloko swi nga khenseki. Inkomu. Inkomo mufambisi wa ntirho. Eka n'wina va Mabunda na va ka Mabunda hi ku angarhela vakokwani va ka Nokeri na vona hi ku angarhela va Maseve va ka Khosa Mathunjana na vona hi ku angarhela va ka Mayevu lava nga ni siyela sweswi vinyi va nhloko eka the big five na mindyangu ya n'wina hi ku angarhela ka n'wina Sesithembi na Nhlamulo eka vakhandi va nhlonge ku katsa maxaka vanghana ni vatirhikulobye va miyelana ka n'wina va kereke hi ku angarhela na milosa. Ni khensa nkarhi lowu ni nyikiweke wona ku yimela vandyangu wa ka Mafara hi ku angarhela entirhweni lowu heleketa n'wana wa hina Miyelani endlwini ya yena yo hetelela. Mufambisi wa ntirho, xo sungula ndzi pfumeleli ndzi boxa leswaku rifu ra n'wana wa hina Miyelani a ri tolovelangaki naswona ri na gome swinene. As we gather here today, we are still reeling from the tragic death that Miyelani and the other 16 people met when they perished in that taxi on that fateful day. We are still shocked, scared, and angered by this unfairness and senselessness rather, that took Miyelani from us in such a cruel and gruesome manner. Was still trying to make sense of this unusual death, to understand the reason why this happened. Most of the people who have been kindly and generously comforting us since this tragedy befell us keep telling us that this is all God's will and that this was just Miyelani's time to go, and that she is in a better place now. Granted, Miyelani may be indeed in a better place now, but you know, we loved Miyelani dearly. And truth be told, we so wish she was still here with us right now. Miyelani's untimely death has left so many questions. Unfortunately, there are no easy answers to these questions. But as difficult and painful as it is, as a family, we have resolved to accept that she has passed on. And yes, it is okay for us to express our sadness. It is okay for us to mourn our loss. But we must also do so celebrating the great importance of Miyelani's life Miyelani a rhandza vanhu naswona a ri munhu wa vanhu. Miyelani was a family person through and through. Miyelani u rhandze nuna wa yena ku kondza va hambanisa hi rifu. Miyelani u yile emahlweni a hlonipha ndyangu wa nuna wa yena long after his death. Miyelani was such a humble and selfless person. A rhangisa van'wani emahlweni. I'm sure if she had an opportunity na kwalaya taxini liya, loko a vone van'wani va vavisekile, I'm sure she would have helped them and even endanger her own life. No wonder all the children within the extended family and around the neighborhood adored her and affectionately called her Mama Mia. Eka n'wina the big five, ha swi tiva ku mi tshama mi khomanile, kambe minkarhi yo tala ya lava ku as a family hi tsundzuxa ku makwavo Thembi hi yaloye, ti tshineteni ka yena mi n'wi khoma xikatla, mi n'wi tiyisa ekhombyeni leri a hlanganeke na rona. Eka n'wina vamakwavo ni maxaka ya nhlamulo, hi ku angarhela tikhazi hinkwerhu, tshunelani eka yena mi n'wi khutaza. Vamafada na vakamafada va ri tano, va ri gome leri vangiweke hi rifu ra Miyelani va ri vona, naswona va rila na n'wina. Mi nga lumbalumbeki mi tivutisa swivutiso swo pfumala tinhlamulo, hikuva tanihi laha Vatsonga va vuleke ha kona, mati loko ya halakile a ya ha oleleki. A ka ha ri na lexi nga cincaku loko timhaka ti te tano. Loko a ri Miyelani yena, ra yena rendzo laha misaveni u ri fambe hi ku hetiseka, hambileswi nkarhi wa yena a wu komile. Mufambisi wa ntirho, loko na ha ya eku heteleleni, ni pfumeleli ni kongomisa swiritwana swi nga ri swingani eka Sesi Thembi na Nhlamulo. Eka wena dadewethu Thembi na mntwana Nhlamulo, rirhandzu ra n'wina eka Miyelani hi ri vonile. Ha tshemba leswaku na n'wina swi ta mi chavelela ku ri nkarhi lowu a mi nyikiwe wona na yena mi wu tirhisile. Ina kambe, we know that Miyelani was more than a daughter to you, dadewethu. She had grown into a woman who was an ally, a confidant, and almost a sister to you. We know that the untimely and tragic and gruesome way that she met her death has hurt you deeply and left you with many unanswered questions. Our advice for you is that you must treasure and cherish the many memories, good ones, which Miyelani left you. Always choose to remember Miyelani with the special deeds and glorious years that you shared together with her while she was here on earth. Sadly and most unfortunately, her life had to end the way it did. Mfambisi wa ntirho, loko na ha ya eku heteleleni, ndzi pfumeleli ndzi kongomisa maritinyana yo karhi eka n'wana wa hina Miyelani. Miyelani n'wananga, u hi balekerile swa xithuketa, u hi nyenge no lela u nga lelangi, swo famba no vabya u nga vabyangi n'wananga. I nghozi muni ya nsele yo koxa vutomi bya wena wa ha ri ricece. Kambe hambi swi vava, hina va Mavundza na va ka Mavundza hi amukerile leswaku rifu ra wena ri humelerile hikokwalaho ko pfumeleriwa no rhandza ka Xikwembu. Swi nga leswi ha ku tshunxa n'wananga, hi ri famba hi ku rhula, u ya rungula makwavo Ndzalama na muhulu Cecilia. Eka n'wina vakokwani N'wa-Zion na Elias, amukelani xitukulwana xa n'wina hi xexo xi le ndleleni. Tlela hi ku rhula Mama Mia, wena n'wana Mafata ntombi ya Vatlave, hi ta ku tsundzuka hi laha ku nga heriki. There is so much sadness in this community today, rightly so, mfambisi wa ntirho. But let us find solace and comfort in the meaningful life that Miyelani lived when she was in our presence. She blessed our lives. I believe that Miyelani would like us to celebrate and honor her memory. May she live on forever in all of us, and may her soul rest in eternal peace. Inkomo mfambisi wa ntirho. Inkomo mfambisi wa ntirho, khensile wa nkarhi lowu. Rhandza ku losa va ka Mavunda, va ka Mayivu na maxaka hinkwawo na hinkwenu hina vayuweri. Mina ni rhumiwile hi Vaphosa na van'waphosa na vatukulu va Vaphosa ku ri hi ta hundzisa marito ma nga ri mangani eka makoti wa hina. Ni tlhela ni rhumiwa hi tikhazini ta Tiyani Khosa lava vo tala va nga tsandzeka ku fika namuntlha laha va ri Joni. Leswi nga va tsandzisa ku fika hikuva va khomekile hi mintirho, hikuva hi wa wuntlhanu wa vhiki leri nga hela a va ri ka ntirho wo fana na wolowu wa mafambelo ya lawa laha ku nga lova sesi wa makoti wa mina lonkulu emapatwini ya kwala Limpopo kusuhani na le Tzaneen hi ti 27 ta December. Se hi va lahlekeriwile hi vanhu vambirhi ku nga se hela n'hweti, va nga vana lavatsongo va ha ri ka ma 40, laha hi nga lahlekeriwa hi munhu a siya vana lava na sweswi va nga ka ICU hi tinghozi ta le Limpopo. Miyelani tanihileswi mi tweke a tekiwile hi n'wana wa hina Tiyani. Miyelani u lovoriwile a heleketiwa hi va ka Mavunda ka hina, a va makoti wa hina. Miyelani a nge nghenangi hi darata, u nghene hi gede ka hina, a hi n'wi tiva a ri makoti wa hina. A ka hi nga se ya hi ya lulamisa swa ka Home Affairs, kambe swa Xitsonga swa xintu hi hetile na va ka Mavunda, ha tivana, va hi tiserile makoti wa hina. Ko va ku ri loko swilo swi endleka swa endleka, a va ha kotangi ku tshama swin'we hikuva n'wana wa hina ra n'wi siya. Kambe Miyelani a nga hi siyangi, a ha ri makoti wa hina ku fikela sweswi. Miyelani a ri Miyelani wa hina. Hina hi tiva Miyelani hikuva Emutini wa ka hina a amukelekile. Miyelani a hi n'wi vitana prayer warrior aka Khosa, hi leswi a rhandzisa swona Xikwembu. Miyelani hi n'wi tiva hi vuxaka, a rhandza vanhu hinkwavo va ka Khosa ku fikela siku a nga famba hi rona. Kambe ngopfungopfu a rhandza mhani wa hina, mhani wa mina, kokwani wa Tiyani. Loko a fambile Tiyani, a wu ta kuma Miyelani loko a ha tirha Thohoyandou, a wu ta n'wi kuma a tshamile na mhani wa mina, va kha va ku ximunhwana xa mina, until masiku ya vona ya la misaveni ya hela, va khoma swilo leswiwani. A ni nge se tshama ni swi vona, ni vona kokwani na ntukulu va tshamise leswiya. Loko ni ta ni huma hi leyi ni tshamaka kona Joni, ni va kuma va ri swin'we. I Miyelani leswi a hi n'wi tivisa swona, a ri wa hina, a ri n'wana wa hina. Se ha swi amukela ku ri u fambile. Ha swi amukela hi ndlela leyi, hi ku ri van'wani va ku Xikwembu xi endlise ku yini. Se hi ku ri amatilweni kumbe a ku xota membara ya church choir, a yi laveka. Xikwembu na xona a xi lavi lavo biha, xi lava lavanene. Swo vava ka hina, kambe xi ti hlawulela lavanene ku ye a ya tatisa ka church choir liya. Lava vo biha a xi va lavi Xikwembu na vona. Lavo nwa tisavhana a xi va lavi, hikuva a va nga swi koti ku yimbelela atilweni. Marito ya vona a halekile hi tisavhana. Ku laveka lava marito lamanene, ku laveka lava nga ta dzunisa Xikwembu. Hi swona leswi hi leswi hi ti thovisaka swona, ku ri n'wana wa hina u fambile hikuva a laveka atilweni. Hikuva Xikwembu na loko siku hi taku, un'wana na un'wana xi n'wi vekela ti-race ta yena. Xi ku wena u ta endla 100 meters, wena u ta endla 200 meters, wena u ta endla marathon. Ivi mi kuma un'wana xi n'wi vekele 200 meters, kambe a kha a tirha leswinene. Un'wana a nyikiwa marathon yo nyangatsa, loyi a ri na short race, kambe mintirho ya yena ya tikomba. Ha swi vona leswi hina nga hi tirhela swona, a tlhela hi tlhela hi vona na leswi a nga tirhela va ka Mavunda. Loko ni ta mi byela va ka Mavunda, loko Miyelani a tekiwa ka hina, hi tlhele hi swi hlekanyana, hikuva va ka Mavunda i vamakwavo wa hina. Hina loko hi fika tikweni leri ra ka Xigalo almost 60 years ago, hi fikele ka Mavunda, hi ya nghena xikolo a Chivirikani, lava nge hi le Xigalo School. Hi fika hi dyondzisiwa hi kokwani Mafada. Mina va ni developile kokwani Mafada, va ni dyondzisile almost 3 to 4 years. Hi kha hi dyondza xikolo na the big five, vamakwavo wa hina. Se Tiyani lavaya a ni tshama na vona deskeni, hi thotisa na inki, ni kha ni kopela ka vona. Hi leswi a hi toloverisane xiswona, hi ri muti wun'we. That's why loko hi dyondzisiwile hi kokwani Mafada, ka lava va nge mina ni lunghile, swi vula ku kokwani Mafada va tirhile ntirho wa vona. Ka lava nge hume endleleni, vo lo tsandzeka kokwani Mafada, hi ku na ti-factory fault a mitini. Hi dyondza hi ya swin'we exikolweni a Xingwedzi ne le Lemani, ivi va ya mahlweni. Hina van'wani hi lo fika hi nga twi xilungu, va ku i break, ho rhwala school bag hi tlhelela kaya, va ku a xi se huma ivi hi nga tlheleli. Kambe hi kule na vona vasesi lava. Se na loko hi twa ku ri Miyelani u tekiwa ka hina, ivi ni vutisa sesi wa mina Happy, ni ku a mi lo tshama n'wina na sesi Thembi mi nga tolovelana ngopfu, a mi lo endla deal kwala yo tiyisa vuxaka, ivi hi hleka hi swona. Kambe va hina na vanhu va ka Mafada hi vanhu van'we. Hi kule swin'we hi va na sweswi ha ri van'we na loko hi hambanile hi ku famba. Hi leswi a ni lava ku yingisa swona ka mafati. Xo hetelela lexi a ni lava ku vula xona, ni kombela mi ni pfumelela ni huma ndleleni. Nkosi wun'wana na wun'wana munhu wa u fanele ku va na wun'we wo huma ndleleni. Ni pfumeleleni ku va mina loyi a nga ta va humi ndleleni. Ni kombela ku vulavula na government wa hina. Ni kombela ku vulavula na governing party ya hina. Ni twile hi ti 8 va kha va vulavula va ku ri Limpopo is the home of the ANC. Se ni lava ku vulavulela lahaya. Hi vo 1880, 1890 a ku ri na mucolonizer wun'wana wa ku i Cecil John Rhodes. A ku u lava ku endla xiporo kusuka xa ku connecta Cape Town to Cairo. Hikuva a va lava ku yiva swilo swa ti-resources ta Africa, kambe a swi endlekangi. Hi 1994 ku va na mfumo wa hina ivi wu pfula Africa hinkwayo. South Africa yi va yi tlakuka ka economy. South Africa yi exporta swilo swo tala swi ya a Africa, kambe va ha hetlangi xiporo lexiya. Ve te hi ta fambisa hi timovha, kambe va rivale ku endla patu va government wa hina. Stretch xo suka a Joni ku ya fika Messina N1 liya is the most busiest road in Africa. Kambe loko mi swi vona xilo lexiya i patu na? Mi tshama mi ri vona ku i patu ro dividiwa hi ti-broomstick. That is not a road. It's a road hazard. It's a death road. Vanhu va hela. N'wina mi nga kona kwala, mi nga va government na governing party. Ha mi kombela, hi lahlekeriwe hi n'wana hi patu leriya. Vanhu va hela hi patu leriya. Hi ri yini mi endla yini? Loko mi ri government mi lava ku hi endlela legacy ya n'wana wa hina loyi, fambani mi ya tshama hansi mi langutisisa ku ri patu leriya, is it fit to be called an international road? Hi nge lahlekeriwi hi vana vatsongo vo tala. Mi tlhela mi byela na lava va xavisaka tilayisense, hikuva vo tala va madirayivha lava fambaka laha vo va na phepha ro ka ri nga vuli nchumu, va nga tivi ku dirayivha. Hi leswi endlaku hi lahlekeriwa hi vana. N'wana loyi hi nga lahlekeriwa hi yena Tzaneen u chayisiwile hi vanhu vo huma Pakistan va ri na tilayisense, va nga swi tivi ku keep left swi vula yini. Hi luze n'wana loyi a ri a business woman at 43 years, a siya vana va 4 lava nga ka ICU namuntlha. Swi vava ngopfu. Se government wa hina loyi hi n'wi rhandzaka, endlani swin'wana. Hi kombela loko mi ta ku mi hi tirherile, lunghisani patu leriya. Mi nga tluriwi hi mabunu kusuka a Joni ku fika lahaya Varambadi, a va endli patu ra kahle. Mi tsandzeka hi yini kusuka lahaya Varambadi mi ta fika Messina mi endla patu leri hi nga ta famba hi rona, ivi mi hi vekela ti-broomstick laha ndleleni. Government wa hina ni humile ndleleni swi ringanile. Va ka Mavunda hi lahlekeriwile hinkwenu, vuxaka byi ya mahlweni. N'wananga, famba kahle, u rungula nuna wa wena, hi ta ku landzela. Inkosi. This world is not my home. I'm just passing through. All my treasure I laid up, but somewhere beyond the blue. Oh, the angels beckon me from heaven, so gentle, and I can't, and I can't, and I can't feel it all in this world anymore. Feeling torn in this world anymore. Ndzi rhandza ku mi xeweta hinkwerhu hi vito ra Hosi Yesu. Mina ndzi nga yima hale mahlweni ndzi nhlamulo ni makwavo wa mina ni nga fara Daniel. Mina na mina ni kurile swin'we ku sukusela loko a ha ri ntsongo hambileswi a ni dyondza hi malembe yo hlayanyana 5 years 6 years. Loko hi suka ka xikarhi ta ka Malamulele, yena u vile a tshama ka muhulu a Giyani, a hamba a vuya hi ti-weekend, mara not every weekend. And then a move a pasa matric a ya varsity. Then a hamba a vuyela kaya loko xikolo xi pfala, ni swi tiva loko a vuya u ta ni vuyela na something u ta va a ni xavele something. Swi ya a heta tidyondzo ta yena, a kuma ntirho, nakona a ha ni endlela swilo because a ri munhu ni rhandza a rhandza vanhu. Ivi na mina ni sungula ku ya tirha ePolokwane before yena a ya. A ni fonela ku se ni kume ntirho, it was 2017 na ni 2013 Polokwane. Muka hi tsaka ku hayi it's fine, ta va hi ri xin'we kwala Polokwane. Ivi siku leri a fana ni vhela Polokwane, a ku ni landzi, a ri na movha wa yena, a ku khandziya taxi u ta ni teka. Hayi a ni kanetanga ni alangi, ni khandziya taxi ni vuya ka Malamulele. Loko ni fika ka Malamulele ni kuma ku hayi ku ready, hi paka tibege hi driver ya Polokwane. Hi ku fika Polokwane na n'wi chicha la a bukeriwe kona. Before ni n'wi chicha, ni na n'wi komba ku ntirhweni wu fambisa so hi lwa. A swi va kahle. Nampundzu a ni fonela, a ku before ya ntirhweni ni landzi. Hayi a ni alangi, ni n'wi landza ni ya n'wi ni ya n'wi dropa, hi famba hi movha yimbirhi a kha ni landzelela. A chayisa, kambe ni fambisa ku yini? A ku ta u ta ni teka. Hayi a ni alangi loko ni chayisa, ni n'wi landza. Swi va tano swa tolovela Polokwane. Hi ti-Sundays loko a sweka a ta ni vitana ku ni sweki mukokorothi, u ta teka. Hayi a ni hamba ni ya ni ya ti tekela mukokorothi. Ivi this year, this 7, a vona mani ni sweki guxe loko chayisa ntirhweni wa ta teka. A ku rin'wana ni nyiki mhana ta hi mara ritsongo, ivi ni ya ni ya teka. A ku yima ni hetisa ni le ku swekeni ka masocha, rhonga mayimeno hayi mina ni jahile se ri perile, ni ku ya wisa. Hi Friday, hi mhaka xin'wana xin'wana a ku fanele ku endla mina, a ni fonela ku no gate ya yena a yi tirhi, ni vuya ka doctor. Loko mina ni le ntirhweni, a ku it's fine, ni ta boha, ta taxify. A ku mara loko u chayisa u ta twa ku hundzisa gate. Ivi ni chayisa ni fona ku ri no, ni ta na, a ku no yi lunghile, u vuyile ka doctor. Swi va tano. And then Saturday nakona hi vulavurila, I think Saturday ku ri 9. Monday se hi vulavula ngopfu every days, I think from this year, every day hi vulavula. A ku kambe loko ni ya Midrand ni chika kwihi? Loko ni chika a engine garage, a ku no, a hi xele na no, no xele le Sunrise, u chika engine. Ivi hi kanetana, hi kanetana, hi kanetana, ivi va ku xava. Tuesday hi vulavulanyana nampundzu, hi ta tirhela ku vulavula hi 14:50, ten to three. It was our last chat vulavula. A ku na nkosi a ka vo nsati wa Botnyiko ka vo Sikoleni Kholi, a ku ya fambisa ku yini? Unfortunately a swa ha humelerisanga hi swona sweswo. Se a ku ri munhu a rhandza vanhu nakona ku ya nkosini a n'wi instructa ku hi fanele hi ya a ni ku komberiwa. Khale a ni nga swi twisisi ku a ni ndzi leswiyani a ni ku mbo karata kasi a lava ni famba hi ndlela leyi ya kahle. A ri munhu loyi a rhandza ku khongela swinene. Ndzi tsundzuka last January a ni vabya swinene a ta ni fonela a ni khongelela a ku ta hola. Va ni peace even though leswi vavaka mara hayi ni tiphinile nkarhi lowu ni nga nyikiwa wena hi Xikwembu. Swi vula ku ri nkarhi wa wena wa ku famba ka wena. Hi tlela hi kurhula. Namxeweta vito ra matimba ra Yesu avuxeni. Mina hi mina Given Mayevu ndzi a ku ri makwenu wa kahle eka hina. Sesi a va nga ri na swicela. A va hi dyondzisa ku munhu u fanele a tiyimela and munhu a dyondza xikolo. And she was leading by example. I even remember last year when Sendela result ka vona va pasile. And then she was also encouraging me to further my studies. Mwana papa, scholarship, I continue legacy ya papa. Sesi a ku ri munhu wa vuxaka, a ku ri munhu wa vanhu, wa ku rhandza hi vanhu, and a va rhandziwa hi vanhu na vona. Whenever my sister was around, her presence was felt. A va na energy yin'wana yikulu. And then everyone who had a chance to interact with her can attest to what I'm saying here. I will miss her love, her signature love, and her guidance. Eka Manolu, na makwerhu Nhlamulo, na va Manolu hinkwavo, and all the cousins. Sesi a va rhandza Xikwembu, live all to God, and then continue taking care of each other. God bless you. May you find healing. Rest in peace, n'wana papa. Leswi a ni vitsanile swona. U rungula vupapa, kokwani vo hahani ni vumhanulu. Etlela hi ku rhula, u endlisiwa. Inkomu. Xo sungula ni ta rhandza ku xeweta vafundhisi, ni xeweta the big five, our mothers, ni xeweta the elflos, vatukulu va ka mafada lava yoweri hinkwenu, ni ri ku rhula ka Xikwembu a ku ve na wena. No, na tikeriwa. Ni yimela ku vulavula hi Miyelani Mama Miyi, my twin, because mina na yena we were born the same year. We were born from siblings. Mana mina na Mana Miyelani, they were also twins growing up. So it's very difficult. Mara I just hope Xikwembu xi ta nyika matimba ku va ni kota ku hundzisa leswi ni lavaka ku hundzisa swona hi Miyelani. Hi ku mina Miyelani hi na buku. It can take me the whole day ku va ni vulavula hi mama mina. Ni khensa Xikwembu ku va xi ni nyike full 40 years equally so ku va ni tivana na ku kula na mama mina. Mina na mama Miyi hi kule in such a blissful, cheerful and funny way. We had so much fun growing up. While we were at primary level, every school holiday, I invited because Miyelani a tshama na vakokwani. It's either mina a ni ta ya ka Xiganu kumbe Miyelani a ta ta Giyani, a hi ta vhaka ka mama a Elim, hi vhaka Venda ka mama Khoni, ka Muhulu Egi was just a distance, walking distance away. So loko ni ri ka Xiganu, we will always go to ka Muhulu. Along with the other siblings, ku kha ku nandziha. Loko hi ri le ka kokwani ka Xigalu le, a va ta hi vitana Dr. Miyelani, hi tshama laya xitupini xa le xiyindlwanini, hi fola layini hi ya tshunguriwa tindleve. Va ku hi vona doctor ya tindleve, a va swi rhandza ngopfu ku tlilina tindleve. Na vana va hina vo boyisi va swi tiva ku mama mi hi doctor ya tindleve, so that's one of the things we did loko hi ri ka Xigalu. Hi ri karhi hi tshama hi ndlela yeleyo, hi pfa hi ya hungasa masin'wini na vakokwani Azi, kasi swe le masin'wini mama mi va kha va swi tekela. Hi December last year she called me, a kuma mufi ni xave xikomu ni lava ku rima, a vula kwele mutini wa yena Polokwane. A ni fonela ku mamu ni rimini, ni byele mavele na muroho. Ni ku hayi a swi hluphi n'wana ka hina, loko u tisa miroho yeleyo i yi sweka i ta yi veka firijini, loko ni ta i ta ni kufumetela yona. Mama mi yena na ku ri munhu wo gingirika swinene, a va nga ha tshami hi mavoko. Ene loko vo ta mutini wa wena va kuma swilo swi hangalakini, she will tell you, a va nga ta ku tshika, a va nga ta ze va swi sugarcoat-a kumbe yini, va ku byela, ha hi mama, why yini ndlu leyi va yi thyake so? Ni ku yi ka mama ni ma swi tiva ku mina vanhu va ku, vana va dyondzisiwa n'wana yindlu ya basa. Hi kurisa sweswo hi ya high school. Loko hi ri high school, we had the pleasure of staying in the same house. Since mina na yena hi beburiwe the same year, hi kha hi vitaniwa ma-twins Makandleve. Hi kurisa sweswo, hi kha hi kurisiwa hi Mandleve na kokwani Ndleve, ku kha ku nga ri na xihlawuhlawu. She grew up like my own sister. Hi kha hi hlayisanisa sweswo, hi ri ka the same high school, hi yimbelela swin'we khwayereni. Hi vuya kaya, loko hi vuya kaya mama mi a va ta yimbelela, va practice leswiya swa le khwayereni. Ni ku ha ka mama, ha a mi voniwangi ku practice exikolweni, ha e ma hi rhasela, a ku tshiki ni yimbelela mina. Hi kula hi pasa hi ya tertiary, we went to different institutions, mara hi kha hi vhakela na ku eJoni va hi hambanisile. Va ku n'wina leswi mi nga xiswona loko mo ya ka same institution mi ta fika mi huwa. Mina I was in Joburg, Miyelani a ya a Vaal. Mara ni tiva ku khandziya xitimela ni ya Vaal ni vhakela Miyelani, na yena a endla the same, a vhaka a ta a Joni. Ku kha ku nandziha, ku tsakisa, hi khipa that sisterly bond mina na yena. Hi vulavula fonini, na loko hi kha se hi kurini hi sungula ku tirha, hi hambanisa sweswo, n'wana tirha le, n'wana tirha le. Hi ta vulavula fonini, we would call each other 3 times, 4 times a day. Na le ntirhweni loko ndze ni hlamula foni, mama a va swi tiva ku i Miyelani. Loko vo va va kha va lava something, va vhe va ni khwenuta va ku yini yini xi le kwini, hikuva ha swi tiva ku loko u vulavula na mama yi nge hi sweswi. Hi vulavula fonini hi nga heleriwi hi mahungu, na vanhu va hlamala kasi mo vulavula hi yini. Airtime ya kona mi yi kuma kwihi? Mama mi va hi introduce to WhatsApp call. Hinkwenu va sesi Rhandu, sesi Ntsakisi, sesi Dunani, a hi ta foneriwa, va Mikateko va swi tiva ku mama mi va ta fona hi WhatsApp call. She had a lot to say. Na sweswi, it's been full 2 weeks since I had a call from her, and already I can feel the emptiness of vuton'wini bya mina. Mara hambiswiritano, ni khensa Xikwembu va xi ni nyikile nkarhi wa lowu hi nga va na wona na mama mina. Hi ti 11 ta January, a va ni byelangi mama mina ku va ya kwini. Mara funny enough, on Monday, mina na vona hi vulavurini, loko hi vulavula ro hetelela, I think it was around past 6. Call ya hina yi teke swin'wana swa vo 45 minutes. Hi vulavula swo tala, hi kha hi vulavula hi ti-blessings leti hi nga na tona ta 2022 and all the things that are coming. Hi kha hi endla ti-future plans. Kasi God had plans of his own. Hi ti 11 loko ni ri ntirhweni, hi vulavule nkarhi wo leha ngopfu. Hi vulavula, swi fika laha va nge ka mina, ka mama ni kombela invitation liya ya unveiling, a na ha ri na yona, na ku rhumela Caron. Hi vulavula hi Caron. Caron is one of her friends who has since become family. Va ku na swi tiva ku swi nge endleki Caron u tata. Ni ku, ha, na mina swi tiva sweswo, I've seen her. Lera ro Rirhandzu ra Mama Miyi a ri nga heleli ntsena ka hina as vamakwavo va vona, even her friends va le Polokwane va lava tirha na vona va swi tiva ku aka vo Miyelani ku na the big five, ku na the Airflows. Vanghana va yena, vanghana va Miyelani have become our friends hi mhaka rirhandzu leri a va ri na rona, leri a va hi komba rona, va hi xerhela rona. So hi marito malamo, I'm gonna miss my twin sister. I'm gonna miss my friend, my WhatsApp buddy, my prayer partner, my confidant. Kuri she was everything. So ni ta ku ka wena Mama Miyi, famba hi ku rhula munghana wa mina. Unfortunately, BK na KG va ta ku vona ka ti-picture hikuva ha ri vantsongo, mara ni ta make sure my friends va swi tiva ku na Mama Miyi who love them dearly. A va ta fona Mama Miyi va kha va ni hlekisa, va kha va vitana vana va mina, cause vana va mina i Mapedi, va ku i swibedani, va va vitana hi ndlela yaleyo. Ni ku hayi ka mama ka mi nga va vitani sweswo, hi ti hlekela Mama Miyi, cause vona a ku ri munhu wo hleka. So I'm gonna miss your laughter, my friend, mara all is well. Mina ni chava nkarhi wa Xikwembu. Moya wa wena a wu etleli hi ku rhula, u ya wisa kahle kwala i nga kona. I ya rungula mhani, i rungula malumdali, i rungula kokwani Azi, i rungula na kokwani Mafati. Inkomu. Inkomu. Ni kombela ku khensa co-program director. Loko hi karhi hi ya mahlweni na program ya hina, hi le ku fambeni kahle. Mi ta langutisa ku se hi fambise ti-item to fika 8, leswi vulaka ku we are almost halfway. Loko hi karhi hi ya ka ti-item leti landzelaka, mo ya emahlweni hi acknowledge vafundhisi va kereke ya EPCSA hinkwavo, hi acknowledge vafundhisi va tikereke hinkwato. Let me acknowledge leadership from different government departments, our municipality, different organizations, the colleagues, our beloved Sesmi. Tatan Khosa, loko mi vulavula mi ku a mi kombela ku huma ndleleni, let me assure you a mi nga huma ndleleni. Leswi vulaka ku ha ri na allowance ya one or two speakers lava nga tsakela ku huma ndleleni. So far we are still covered. Ni ta kombela ti-item 9, 10 and 11 va siyerisana. Sorry, 8, 9, 10 and 11 va siyerisana. Maybe hi ngo increase pace nyana ya hina leswaku hi ta kota ku meeta ti-requirements ta COVID-19 in terms of nkarhi, mara ha ri ku fambeni kahle. Ta kombela risimu loko va karhi va ta 8 to 11. Inkomu. Me. rhandza ku xeweta vayoweri hinkwavo, all protocols observed in the name of Jesus Christ. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Mina ni yime laha ku ta yimela group ya Airflow Mafade, ku nga vatukulu va Eliasi na n'wa Azayele va ka Mafade. Se tanihi vatukulu va ka Mafade hi ve na xivono. Swilo leswi swi sungule ku humelela loko Miyelana a ta lovoriwa hi Vakhosa hi 2009. Hi laha hi nga sungula ku hlangana ku ri loko un'wana a tshuka a va na ntirho wo karhi hi kota ku tlakulana hi pfunana. So group yi sungurile mara a yi zangi yi va formal. Mara hi 2011 loko ku lova kokwana wa Azayele, kokwana wa hina, hi laha group yi nga sungula ku tirha swinene. Hi ku hi kona laha hi nga sungula ku se yi va formal. Endzhaku hi khoma ti-meeting ku chuziwa na komiti. So Mama Miyi a ri treasurer ya hina. We used to call her our Trevor Manuel. A ni ma swi vona ku vhele yi sungule hi minkarhi yaliya. Se kwalaha gurupini swilo a swi famba kahle hikuva ha swi tiva ku ka timhaka ta timali Miyelani wa ka hina a ku ri xipanere, a hi n'wi vitana ku i xipanere Bobejani, because a hi swi tiva ku mali yi hlayisekile. Ende Miyelani a nga zanga a nga hi khomisa tingana loko a ta kha hi khomela timali ta hina, hikuva swilo swi ve swi famba kahle until sweswi swi nga humelela. A hi n'wi tshembe swinene ku Miyelani wa swi kota loko swi fika ka timali. Hina ti-Big Five xin'wana lexi a hi xi endla a ku ri hi ti-Christmas days we used to host, hi ya ka family yo karhi ya one of the Big Five. So last year 2021 a hi kotanga ku hlangana hikwalaho ka sweswi swa ti-COVID and everything. So mara lexi nga humelela, hi kume hi ri three families ya the Big Five, mhani ku nga muholo va hi vitana emutini wa vona. Hi laha hina as Big Five hi nga tikuma hi spende nkarhi na Miyelani. I remember Miyelani a ni byerile a ku, "Hulu, mina I'm not going home for Christmas." Mara ku ve sweswi nga humelela swi endla ku a vuya. Little did we know ku ri Xikwembu xi swi endle hi purpose ku Miyelani a vuya hi ti 24 ta December ku hi ta kota ku hetelelana na yena. So rona siku leriya loko hi ta hi tshamile, hulu rhandzu ve leri a hi jikajikeni hi vona tiyindlu hala B Extension. Hi tikume hi jikajika swinene. Loko hi fika kun'wana Miyelani a ku, "Hex, ni karhele." So ni twisisa ku naswona it happened for a purpose ku hina hi nga va na yena as part of the big of the Airflow, hi kota ku hetelela na yena. Lexi hi nga xi vulaka i ku eka the Big Flow, ntirhisano lowu a hi ri na wona loko Miyelani a ha ri kona, let's continue doing it. A hi khomaneni vana va vamhani, a hi hlayisaneni, a hi sapotaneni, hi nga tshiki Nhlamulo, a hi n'wi tlakuleni, hi nga tshiki Manthembi, a hi va tlakuleni, hi endla ku ri Manthembi va swi twa ku na ha ri na vona vana va xisati, even though Miyelani a nga ha ri kona. Hi nga endli ku ri swi fika laha va titwaku va ri empty because va ha ri hava a daughter. Let's support her, we continue supporting our mothers. Se lexi ni nga xi vulaka i ku eka wena Miyi, I remember on Sunday, your last Sunday on earth, you called me about some great news, and then which I won't disclose. You said, "Hulu, na n'wina Xikwembu xi ta mi endlela." I believe it was a prophecy and it will be fulfilled by God. Amen. Wisa hi ku rhula Miyi, wisa n'wana mhani. Ni kombela u ya rungula kokwana Mafata, i rungula n'wazayela, u rungula mama Ndlela, u rungula n'wandzalama, na hina hi ta ku landzela. Amen. Knock, knock, knocking on the heaven's door. Oh, knock, knock, knocking on the heaven's door. Oh, knocking on your heaven's door. Knock, knocking on your heaven's door. Knocking on your heaven's door. Knocking on your heaven's door. Listen to our prayers, Lord. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, ni ri karhi ni xeweta n'wananga Debbie, ni xeweta na vamakwavo wa wena, ni xeweta vafundhisi hinkwavo lava nga kona hi va vonaka haleni namuntlha, ni va tikereke tin'wana loko va ri kona. Ni ta ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Na ha yimile haleni tanihi un'wana wa vakokwani wa Miyelani. Ni rhandza ku khensa Hosi Xikwembu lexi nga xona xi nga mukotisi, hikuva hi xona lexi nkarhini lowu a hi langutele mintshava leyo leha, ntshava leyo anama, a hi languteka hi karhele, a hi languteka swi nga olovi eka hina. Hambi swi te tano, hi pfumela leswaku n'wina vanhu hinkwenu lava mi nga kona haleni loko mi swi twile, mi hi twele vusiwana, mi hi khongelerile van'wani va n'wina, hambiloko mi nga tangi mi ta kandziya, van'wani va tini va ta kandziya. Hinkwaswo sweswo swi endle leswaku hi tiyelela, hi ti vona namuntlha ha ha swi kota kusuka hi yima, hikuva leswi a swi ri xiswona. Loko a nga ri n'wina, a ni kholwi ku a hi ta swi kota. Na sweswi swa tika, ho vulavula ku vulavula i ku tikhongotela, mara swi nonohile, swa ha tononoha. Swikhongelo swa n'wina leswi mi nga hi khongelela, ku tiya ni famba ni mi ya mahlweni, ha swi navela leswaku loko mi ri makaya mi ya endla swona. Se hi kona kwala namuntlha tanihi vakokwana, mina ni teni wun'wana wa vakokwana wa Miyelani. Ku va na hina hi ta va timbhoni ta ku vona leswaku hakunene Miyelani a nga ha ri kona. Miyelani a ri n'wana wo pfuleka eka hina vakokwani wa yena. A swi nga hi tikeli ku vungunyana ni Miyelani, onge lowa muvhenda na ni Miyelani. A swi nga hi tikeli ku vungunyana na Miyelani, hikuva Miyelani a ri munhu wo hleka. Ma va vona vatukulu va vonile kwala, van'wani va vona phela swa va tikela na ku avuxeni ku n'wi xewete n'wi khwelita wu kumeke ku wa n'wi vavisa, mara a ka Miyelani a swi nga ri tano. Mina a hi thyanene na mavito, a ku matlorana hi mina Glory, a ku matlorana leswi nge te tani na mina na mavito yo tala, van'wani ve matlorana, van'wani ve Glory na swin'wana na swin'wana. Se yena na group ya yena yin'wanyani a va ku matlorana. Se hi kha hi vungunyanisa sweswo. Na tsundzuka ni mina hi n'hweti ya October ni humeleriwe hi nghozi, ivi a nghena le ndlwini kutani xeweta tanihi ntukulu, a ku ndhawini matlorana, ni ku a he Miyeli. A va ku Miyeli swi ta hi ka kokwani wa yena wa Xindziki, ni ku a he Miyeli. A ku ha ti ri yini, a ri munhu wo ha, a ku ha ti ri yini. Swa leswi xiyimo a xi ri xona, mara yena a nga swi tekisi leswiya, a swi endla ku ya hi leswi yena a nga ntukulu ka mina. Hinkwaswo sweswo swi kha swi hi tsakisa. Ene Miyelani a hlekelela, hileswaku loko munhu a hlekelela swa yena swa olova. Loko a hlekelela swi vula ku u tsakile. Loko a ri karhi a hlekelela ni n'wi languta, a ri karhi a bombisa menonyana ya yena yo ringanana lama yo basa pa. Xibombi n'wana Thembi, a ni n'wi vurisa leswi, ni ku xibombi n'wana Thembi, hi ta hi tsaka hi yena tanihi vakokwana. Va vuleteli swo tala, van'wana na van'wana va ye va vuleteli swo tala ku ya hi leswiya. Se mhe leswi ni swi vulavulaka, ni vula ku ya hi hala ka vakokwani. Ni ku xibombi n'wana Thembi, ene himpela xi ri xibombi, va vulavulele ha n'wi vona hinkwenu. Xi ri xibombi n'wana Thembi, le ka mina leyi a ha ta Miyelani, a ni tivi vangani va nga kandziya le ka mina loko kokwana va yena va nga ha ri kona. A ta le ka mina a ku xaviwa mimovha le ka Mavondzo, hinkwavo va na mimovha leyi. Loko a kuma movha a ta kuma tlorana, katekisa movha wa mina. Ha na mina ni ta yiva ni tikatekisa, ni tikakayisa ni balekela movha ni kha ni ku Xikwembu hlayisa movha. Ene himpela ku hlayiseka ku fambile, mara movha wa yena wa ha hlayisekile. Hi nyika mikateko hi endla sweswo, vo yo va lavaya va nga hi khomisa tingana. Swi fambisa sweswo na Miyelani loko hi kha hi hanya hi kha hi endla sweswiya. Swihlawulekisi swa yena swi tele ngopfu. Siku rin'wana mina ni tshame na mhani wa mina, mhana mina a va ri na mukhegulu wa malembe yo tala yo tlula 100. Ene masiku ya munhu ene va nga voni matihlo lawa. Loko munhu a nga voni, a ku rhandza ku yingisela hi nga va ta ku i mani, ku hi ta ku i mani u n'wi vona u n'wi voni. A va rhandza ku vutisela. Se siku rin'wana hi tshamile ti-big five, a ti ta le kaya ti ta dzuva, se na yena a ri kona kwala, mara siku leri a nga ri kona. Se hi bula sweswi ni nge a va xava mimovha, va na mimovha hinkwavo, swi tlulelile ka vatukulu. Se kwalaya vanhu va le fani a ni hi xava movha tlhe yi kuma tilayisese leti ma ti vulaka ku va buki avele la ku vo nyikiwa tifeki tetiya ta va inani a ni ri va nyikiwe tifeki lawawani no vuli xiendlele xa kona se swi nge fani van'wani kwalaya va nolokile mara va ri na swona mabapiti lawaya se ku buriwa hi mimovha va va ene vona va yingiserile ni teki munhu wo la ku vanhu vo fanga vo va na ku twisisa kahle se va bula va mani movha wa mani swi te yini mani movha wa mani ivi loko ku ku hwi va ku hina hi tiva va miyelani movha wa miyelani loko wu duma a wu thintha la wa dzinginisa na misava hileswaku vona a va twisisa ku loko va ku loko no kuma nkarhi ni wu gada a ni xo ni nga famba kahle va kombisa ku loko movha wu dunga va tivona matwisiselo ya vakhegula ku loko movha wu duma ngopfu leswaku hi wo ku nga wona se movha wa miyelani loko a famba va wu katekisi ku veri hi yena a swi kotaka ene na movha wa yena wa duma ene wa swi kota ku dirayivha hi ku loko a fika laya a ku tlentlentlen a ni koni ku a swi endla hi ku swi twisisa ku i tsakisa na mukhegula na mina ni tsaka a ri miyelani yaloye kwalaya ka kokwana wa ka mhana mina ni va vulaka a ni miyela i wa vumune wa wu nga ni kwalaya i kokwana wa mhani wakwe se mhana mina a va yi lava ngopfu mali i ri i la ku famba miyelani salani kokwani Thangoni va ku letha leyi ma yi tisa ku yi vula yini ku tisa mali letha la se a yo a hleka swilo a ku matlulera matwana mhana wena ve ri letha ya yini ni ku a yi letha leya papila va lava mali then teka mali kwala movheni hi loko a tsutsuma na 50 rand a ta ku tlanga va yi a va yi tiva mali heyi a va ni nghozi ngopfu va ku i mali muni ni ku va kuma 25 ivi loko va tsaka hinkwaswo sweswo swi kha swi endla yini swi nyika mikateko la ka miyelani a lulama a endlisa leswaku a ri na mikateko hikuva a yi koka u ta lava mikateko swa oviwa swilo na ku koka timbilu ta vanhu to katekisa hi to katekisa mi tisa movha yi tlhandleka yi to kateka mi lethisa hi to kateka hileswi miyelani a ri swona ene vito ra miyeli leriwani i thyiwe hi kokwana wa yena phela mi tshameli ka mafana hi bula kofi la loko xi pfala xikolo mi duvela hi ya kona hi ya ku nweni ka kofi la mhaka wa mina se va ta ku loko kumbexani miyelani a endle swin'wana swo saseka kumbe baseni va ta ku glory a ni swi tlangi swa miyele miyele n'wana thembi swi pasile va hi ta yimbelela hi ku ku khensa Yehovha Xikwembu leswi vakhegula va endlaka swona a ri miyelani yaleyo a vula ku kokwaneni basile kokwaneni ya nghena xikambelweni kha hi khongelela kha hi endla leswiya hi kha hi dzudza hi mukateko kwala henhla ka yena hi luya miyelani ke u na gurupu yin'wana lowu yo ka yi nga tsariwanga i na mavito hikuva a endla swilo a twanana na vanhu sweswi va nga vula ve ku na ti-boss K a mi xo ti kona namuntlha va ku boss K loko a vutisa n'wana wa mina i ringana yena wa Rikotse a ku i ku boss K loko a kasa mi fonelani tiboso na hinkwaswo sweswi a swi komba leswi miyelani a ri xiswona leswi a ti katsanisa swona na van'wanyani vanhu va n'wi tsakela a va ngo tondla ti-boss K va endla va miyeli va mhani ta va mhani miyi na loko hi ya le Pietersburg leyi tintangha ta yena ti ri mhani miyi hlamala i mhani miyi a ve munghana na hinkwaswo sweswo a swi kombisa mintirho ya miyelani va ku mama miyi se hi marito yalawa ni rhandza ku khensa mintukulu wa mina loyi hi nga tiphina swin'we ha ri kona kwala misaveni xibombi xa Thembi nhwanyana wo tirhandza nhwanyana wo faneriwa hi mpahla famba hi ku rhula u ya rhungula vasivara wa mina u ya rhungula na vatata wa mina hi voni vata wa vona hi wo nga ta ku hlanganisa inkomu ni khensile. Oh. Eka vafambisi va ntirho wa siku ra namuntlha na mi xeweta. Ni rhandza ku xeweta va ndyangu wa ka Mabunda, va ndyangu wa ka Mayevu, va ndyangu wa ka Khosa, particularly Manthembi na Bohlamulo, the big five, na vana va vona hinkwavo lava ku nga vamakwenu va Sesimiyi. Ni rhandza ku xeweta vafundhisi va kereke ya EPC na vafundhisi hinkwavo va tikereke to hambanahambana lava va nga tala va ta hi khoma xikatla namuntlha. Ni xeweta vatirhikulorhi va Sesimiyi va kusuka a Limpopo Department of Social Development under the capable leadership of MEC Kakareng Rakwane. Ni xeweta khale ka vatirhikulorhi va Sesimiyi a Vhembe Department of Roads and Transport. Ni xeweta tichomi hinkwato ta Sesimiyi, vakhandli va hlonge hi ku angarhela ka n'wina. Eka mbulavulo wa mina, mina hi mina Ali Bureni loyi a va vulavula hi yena, loyi a nga vona Sesimiyi kumbexani ro hetelela va hanya la misaveni. Eka mbulavulo wa mina ni kombela mi teka leswi landzelaka maybe before ni huma endleleni. Number 1, chava nkarhi wa Xikwembu, va vula tano Sesimiyi. Number 2, life is unpredictable. Number 3, tomorrow is not promised to anyone. Sweswi ku nga va ku ri vo ma past 8, 9 o'clock a yi promisiwangi munhu. Ndlela leyi nga vutla vutomi bya Sesimiyi i ndlela leyi vo tala hi tirhisaka siku na siku. Ku va hi ri kona laha namuntlha ko va tintswalo ta Xikwembu. Taxi leyi nga vutla vutomi bya Sesimiyi yi fikisile vo tala emakaya, kambe hi siku leriya a ya Sesimiyi a yi va fikisanga. Sesimiyi a va ngo lo dyoha ku va va fambile hi ndlela liya va nga famba hi yona. If Sesimiyi a vo lo dyoha, swi komba ku swimbocha na tisulavoya leti tirhisaka ndlela liya ti ya tenga milandzu a va nga ta fika lomu va yaka kona. Swi komba ku Sesimiyi a va ngo lo dyoha, a ko va nkarhi wu nga fika wa ku va famba hi ndlela liya. I don't know how can I put this without criticizing or sounding like you question the will of God. Na swi twisisa i accident yi humelerile, a yi amukela Sesimiyi va fambile. Ni yo twa ku vava hi ndlela leyi va nga famba hi yona. Ni twile ku vava swinene, especially loko ku ri na accident ku tlhela ku humelela na ndzilo. Eka mina hi leswi nga ni vava ngopfu, but ni kha ni amukela leswi swi nga humelela tanihi munghana. Ku ri hava rito rin'wana nga ri tirhisaka ka mina Sesimiyi a ku ri family. A ni va vitana sesi, a ni va vitana kharadzi, depending ka mood ya siku rero. Swi va swi ri kahle Ku loko munhu a fambile hi ndlela ya misava, hinkwenu la hi n'wi vona a etlerile vurhongo lebyikulu, hi va na closure a ku heteleleni. Hi leswi ni tshembaka ku na Mhani Thembi na Bohlamulu, the big five, a mi ta swi rhandza ku mi va mi pfula bokisi mi vona sesi leyi va etlerile vurhongo lebyikulu, na n'wina a mi ta va na closure ya kahle. Swi kha swi vava swi nga olovi. Sesi Miyi hi tivanile khale swinene hi lembe ra 2009. Sesi Miyi swiyimo swo tala va hlanganile na swona, hi kha hi famba swin'we gondzo lera vutomi. Ni ta mexina swimbirhi swinharhu, Sesi Miyi spiritually a va ri strong, a va ri very strong. Va lahlekeriwile hi nghamu ya vona Mr. Tiyani Khosa. A swi tika ku ri va recover, mara ku heteleleni va vuyi va recover, va va right, because a ku ri munhu wo khongela, wo believe ka Xikwembu, no believe ku xin'wana na xin'wana xi endliwa hi Xikwembu. Va vuyi va lahlekeriwa hi makwenu wa vona Bot Ndzalama hi ndlela yo yelananyana na yona leyi, naswona a swi tika swinene eka Sesi Miyi ku va recover. Va vuyi va lahlekeriwa futhi hi mhani wa vona, one of the big five, nakona a swi tika swinene, swi va tikerile swinene. So no twisisa ku ka swiyimo leswi a va hlangana na swona, because a va ri spiritually strong, lowo biha a swi vona ku se u hlurekile. So I'm saying this too, eka lowo biha, eka Satan, you are such a bad loser. U tsandzekile ku lwa na Sesi Miyi spiritually, she has defeated you. Sesi Miyi va fambile hi ndlela ya misava yo vava, mara hina hi ti vitana ku vanghana va vona, ha swi amukela. Sesi Miyi was never a coward. A va face-a ti-situation head on. As ni vurile ku mina ni hlangana na Sesi Miyi hi lembe ra 2009, hi tirha swin'we ka Vhembe Department of Roads and Transport. A ku sunguleni a ho va ti-colleagues, mara a ku heteleleni loko hi kha hi famba a hi ri vamakwenu, a hi ri ndyangu wun'we. A ni va vitana sesi, va mina va ni vitana, a va ni vitana hi vito vhele, swi ya hi ku siku rero va titisa ku yini. Nkarhi wun'wana ni ta vitaniwa Khaladzi, nkarhi wun'wana ni ta vitaniwa wena Ali, lexi Ali, sweswiya swo taniya. But Sesi Miyi a va nga ri na makatla. Sesi Miyi vona va nga ni kuruma, va ni dyondzisa ntirho, mara a va nga fiki laya ka ku hikuva loyi ni n'wi dyondzise ntirho, loko ni lava ku vutisa swin'wana a ni yi ka loyi hikuva hi yena ni nga n'wi dyondzisa loyi. Sesi Miyi va ta tlhela va ta ka mina, xichudeni xa vona, va ta ni vutisa swin'wana. Hi leswi a va ri xiswona, a va nga endli xilo va nga twisisangi. Se a ti pimiwi tifoni na? So na ha yisa mahlweni, a ni lava ku vula leswi hikuva hi mina ni nga ha hetelela ku vona Sesi Miyi. Sesi Miyi swi tele, mi nga tsala na buku. Sesi Mina. La ka foni ya mina leyi ni nga yi khoma hi yona yi ni yi tirhisaka kusukela hi 2018 yi na tichati ta mina na Sesi Mingi almost on average almost every 2 days mina na Sesi Miya hi vulavula from 2018 ni kha ni tirhisa foni leyi, but from 2009 a hi fonelana na Sesi Mingi, communication a yi ri good ya mina na Sesi Mingi. So hi ku hlonipha nkarhi ni to fast forward ni yima ka siku leri Sesi Mingi va nga ni sukela hi rona la misaveni. Yes, tanihiloko va hlamuserile loko va vika nkosi, Sesi Mingi va fonele mina ku va ni kumeka hala a Centurion ku ni ta va teka laha va nga kona, ni ta va yisa tithekisini hikuva leswi a va endla swona va hetile hi nkarhi. A ku ri 1:30 loko va ni sendela location ya laha va ri kona, because Sesi Mingi i munhu luya wa ku mina ni va tiva, ni sure ku na tichomi tin'wani va va tiva. A ku ri munhu luya wa ku loko a ku kombela something, whether u le meeting or u endla yini, u fanele u hatla u tshika leswi u endlaka swona u va pfuna, because loko wo hlwela nyana ivi lava nga ku fonela wona u nga swi lavi tshika. A ku ri Sesi Mingi and mina a ni va tiva swinene. Ivi hi ti 2 ta January a ni ri na Mhani hi ri khawaxi ka xigavi ku ni va kuma va kha va hlantswa movha, mina ni nghena ni hlantswa movha, hi vulavula hi Sesi Mingi, hi vulavula hi sweswi ni vulavulaka hi swona, ku loko Sesi Mingi va ku kombela ku va endlela something u fanele u hatla u tshika xin'wana na xin'wana lexi u xi endlaka. Mina ni swi kota, ni swi toloverile na ni swi rhandza, ni swi enjoy ku endla sweswo. So ni tshikile swa ni endla swona, ni tsutsumela laha Sesi Mingi a va ri kona, ni ya va teka. Hi fambile swin'we na Sesi Mingi, ni va kumile kwalaha va ri kona kusuhana Mall of Africa, hi famba swin'we. Laha hi ngo yo yima kona hi nghene garage yona yaliya vo hlamula va vulavula hi yona ya engine, va xava swakudya. Loko hi famba va ku no, ni kombela ku dyela la movheni ya wena, ni ku no problem Sesi Mingi, dyelani movheni hikuva a thekisini nakona ku dyeki kahle. Hi famba, loko hi fika a taxi rank, va fiki va ku ka mina wo ba ti-hazard kwala, ni hatla ni chika hikuva ku na parking laha Bosman. Loko no Sesi Mingi, what if mi kuma ku tithekisi a ta ha ri kona, ni ta kota ku tlhela mi nga ha ni foneli ni vuya ni ta mi teka, ni vhela ni famba na n'wina sweswi, hikuva a va ku loko ku ri ku tithekisi ti nga ha ri kona loko ku ri late, a va ta ya va ya tlela kun'wana hambi le ka Sesi Palesa. So loko hi nghena laha thekisini, hi suka laha movheni hi fambile swin'we mina na vona, va khomile plastic liya va ku yi dyeni, va lava ku yi chela gas bin. Sesi Miya ku ri munhu wo rhandza ku basa, wo rhandza swilo swa kahle, va nga rhandzi thyaka. Lete ka mina ni kombi dustbin, loko ni va komba dustbin liya yi pfariwile, va ku a ka liya yi pfariwani, va khomakhoma swipfalo mina, a nga khomakhoma swipfalo swa thyaka mina. Ni ku okay khalabye, loko ho fika laya a platform hi kuma yo pfuleka mi ta chela, loko mi nga yi kumi tisani mina ni ta ni ya khoma swipfalo leswiya swo thyaka ni chela. So va fike va yi kuma dustbin liya yo pfuleka platform, va nghena va yi chela swilo leswiya, vona va nghena laha a thekisini. Loko va nghene thekisini mina ndzi fambele ndzi yela a laha ni tshamaka kona. Loko ni fika laha ni tshamaka kona, it was seventeen past three. Loko Sesi Mingi va ni sendela message wa ku taxi yi sukile. Loko va ni sendela message wa ku taxi yi sukile, ni ku ka vona travel safe khaladzi. Va responda va ku it was twenty past ten. Thanks so much for your kindness. God bless you. Loko mina ni reflecta back, no feel-a ingaku because khale hi pfunana a va nge se tshama va ni byela marito lawa, no feel-a ingaku a ku ri ndlela ya vona ya ku ni lela, and ni twisisa ku Xikwembu xi va twile sweswi va nge God bless you. Na khensa sesi Miyi nkarhi lowu ni nga va na wona na n'wina ni ri eka Bohlamulo hlayisani Mantheli, hlayisani Mantheli, ni va fowunela nkarhi hinkwawo, va nga mi fowuneli va nga mi kumi. Loko vo fona va nga mi kumi, hatlisani mi tlherisa kholo, va ha ri na trauma liya. Na swi tiva ku va ringesile ku fonela sesi Miyi va nga va kumi. So loko mi tshika mi misi kholo, return kholo ya vona hi nkarhi, mi va hlayisa swinene. Inkomu ta nyika ti-friends ta sesi Miyi lavan'wana va yisa mahlweni. Inkomu. Inkomu tata Ndzureni, hi ku titsongahata eka vayoweri, ni kombela ku tsundzuxa leswaku tifoni ta hina a ti vi off. Eka lava mi nga yimela call yikulu yo ta yi huma ka president ya South Africa, ti vekeni ka silent ku ri loko va tshika va mi lavile mi huma quiet and peacefully mi ya yi hlamulela le handle, mara mi nga ha vuyi haleni ku ri mi nga yi disturb. Hi ku titsongahata lokukulu, a hi yeni mahlweni. Namxeweta hinkwenu, vito ra Yesu Kreste. Lava yima la kulani wun'wani, munghana wa sesi Miyelani, ni huma eGiyani, so ta kombela va ni hlayela mina a ndzi swi koti. Ndza mi xeweta hi vito ra Hosi ya Yesu Kreste, ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Ndzi yimile hale mahlweni ka n'wina ku ta hlaya marungula kusuka eka sesi Kulani. Mina hi mina Mana Talani, hi leswi sesi Miyelani a va ni vitanisa xiswona. Mina na sesi Miyelani hi hlangane hi 2012 a D1 eka sesi Thembani. Hi ku mina a ni ri munghana wa sesi Thembani, na vona a va ri munghana wa vona. Endzhaku ka loko sesi Thembani va hundzile emisaveni hi lembe ra 2014, sesi Miyelani va teke xinhongana lexi sesi Thembani a va va siyele xona, va ndzi hlayisa, va ndzi kurisa, hi hanya swin'we, vutomi byi ya emahlweni. Ivi hi sungula ku va na vuxaka, va ndzi namarhela ngopfu, na mina ndzi va namarhela. A ku ri munhu loyi a hi vulavula xin'wana na xin'wana, a ku ri munhu loyi a ndzi aka evuton'wini. Ndzi tsundzuka hi ti 31 ta December 2021, va ndzi fowunerile va ku eka mina, tana a Polokwane hi ta tsema lembe swin'we. Loko hi karhi hi vulavula va ndzi byele leswaku Kulani, loko ndzi ri na wena ndzi hetile. Rona siku rero ra ti 31 hi yile eMall of the North, va ndzi xavela swiambalo swo fana na swa vona, va ku hi ta mbala hi ti 1 hi ya celebrate a new year eTibeka Game Lodge. Hi tiphinile swinene, hi tekana swifaniso na ti-videos. Leswi a va tsakise xiswona a ndzi nga swi tivi ku a ni tsaka na vona ro hetelela. Hi ti 2 ta January 2022 hi pfuke hi vuya eka Malamulele ivi na madyambu ni tlhelela eGiyani ekaya. Then hi ti 4 ta January siku va nga tlhela hi rona ePolokwane va hundze hi le Giyani la ndzi tirhelaka kona va ku eka mina n'wananga se na famba December yi herile. I'm going home, I'm going back to my house. Famba kahle mama mina. Inkomo. Our colleagues from CSD, I greet you all in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. I'm standing here on behalf of the Department of Social Development. Let me indicate to you that the MEC and the HOD for the department were not able to be with us today due to other competing commitments. My name is Jennifer Tarete. I was working with Miyelani. The HOD and the ABC would have loved to come and bid farewell to Miyelani. Program Director, it is not easy for us to say very well Miyelani, whom we have known since 2018 when she joined the department to date. You will agree with me when I say, as we work together, we become a big family. So Miyelani was one of the big family at DSD. We worked with Miyelani and she conducted herself so well, and she contributed to the department and also to the community that we are serving. Miyelani was a humble soul. Wherever you meet Miyelani, she will be smiling. It doesn't matter whether she knows you or she doesn't, at whichever level that you are, she was always a happy person. She respected her colleagues at all levels. We unfortunately say these things when a person is gone. But we had, the department, we had promised during the memorial that we will acknowledge our people. So, yeah. During the memorial service that was Wednesday, the colleagues indicated that Miyelani was a team player who appreciated everybody at all times. She never even once went through disciplinary hearing. I think we all know that Miyelani was working in the unit supply chain management, where we do procurement, tenders and stuff. And I care what I say about there will be a lot of friends, Baba or pasang le ka di-10. So also the issues tsa di-brown envelope le di-black plastic, Miyelani never did that. And Mama Thembi, be proud of your daughter. All the values that you taught her, all the principles that you taught her, she displayed them at work. I get out of or pillar. When a child behaves in a certain manner, we always say, I wonder if one. But Miyelani did not disappoint. She always carried herself well. Bahamabunda, as a department, we have lost an asset. We would like to appreciate the good work that she performed in the department. And re a leboha, re leboha Modimo, re leboha le Bahamabunda gore ba re fe sebaka sa gore re crosse di-path le Miyelani ka batho ba tlo reng ka nna. That's why I'm saying it's important that we tell each other whilst we are still alive, so that when I go, I don't wonder when director le reng ka nna. So batho ba social development le mpotse gore ke jwang ke sa phela, so that ke lokise if I have to. I hope Sesotho la se tseba kere, ha ke kgone ho bolabola la se tshwara kere. E re ka gore ke bone hore nako e ka re ya re siya program director, ha ke no bolela kudu. Ke siye Bahamabunda ka Matthew 21 verse 4 e reng, I will wipe away your tears. Le Isaiah 41 verse 13 e reng, I am the Lord your God. I strengthen you and say, don't be afraid, I will help you. Robala ka kgotso Miyelani. Ke dumedisa batho ka moka ka lebitso le le matla la Morena wa rona Jesu Kriste. Khutso ya Modimo ha e be le batho. It's so sad that today we are gathered here to bid farewell to our dearest colleague, Mama Mia. Mama Mia joined the Department of Social Development, and I was amongst the colleagues who welcomed her to supply chain management. When she joined the unit, it was and still is understaffed. So her presence relieved some of the pressures we had. With her now gone, the unit is actually back at its worst again. She was at the center of the departmental procurement system. All the documents, everything that we did in supply chain had to go through her hands. First time when we got the sad news from the family, and it was not yet confirmed, my prayer and wish was that it shouldn't be true, because I realized that we cannot accept it. We were actually looking forward to being with her after the festive season. She was expected to report back to work on the 17th of January. However, it was not meant to be. God had other plans. Mama Mi was passionate, dedicated to her work. She was able to handle pressure, which is our daily struggle. She carried herself with so much respect and dignity. She embodied truth without apologies. She was humble, yet outspoken. Mama Mi would voice out any discomfort without hesitation, but she would do so with so much respect and humility. She was quick to apologize when she was wrong, which actually made it easy to work with her. She had a very good interpersonal relation. As a normal human being, we believe he had plans to fulfill in 2022. Judging by her own life and what she had achieved in her personal space, we believe we had good plans. We are so sad that she left so suddenly. All of us We are created by God. We know we will depart from this earth, and it's God who knows how and when, and that He has made it a secret for Himself to know. To my colleagues, Department of Social Development, Supply Chain Management, Mama Mi is no more. We will never get to experience her warm heart, her laughter, her kindness, her cleanliness, her scent, most importantly, her red or her pink lipstick, which she never, even during COVID, she would still apply her red lips. May we never forget her courage and strength. May we never forget her gentle smile and affection. In our grief, let us not forget how amazing and beautiful Mama Mi was. Let us continue and soldier on. I know it's not going to be easy, but God is good always. He will surely give us peace and strengthen us during this difficult time. To Mabunda family, thank you, thank you, thank you, thank you so much for raising such a beautiful, precious human being who was humble, sweet, bright, and respectful. Thank you for allowing Mama Mi to join the Department of Social Development. Thank you for loving, supporting, and encouraging her throughout her career. We are very much grateful for the time we spent with her. We shall cherish all the beautiful memories we created together. The one thing we appreciated about Mama Mi was that she loved you so much. She appreciated each and every one of you. She was emotionally invested in all of you. We have attended so many of your family gatherings, your funerals, your tombstone unveilings, your weddings, through her eyes, because she loved you so much. May peace of God that surpasses all human understanding guide your hearts and your minds in the midst of this raging storm. May He hold you. May He keep you. Mama Mi, may your soul rest in peace. We're gonna miss you. And we loved you so much. But we are at a point where we have to let you go. But we will always love you. May God be with you. Thank you. Mmogo ba moratwa wa rena re le kwile re tlhela ra le twisisa re a leboga. Indeed, an unusual way of saying goodbyes, unusual way of passing. Vamakwerhu loko hi karhi hi ya mahlweni hi ta teka ti-item tinharhu leti landzelaka. Mo ni kombisa ku mina na mufambisikulori a hi nyikile allowance tanihi laha ni nga vula hi kona ya swivulavuri swimbirhi kumbe xin'we leswi nga ta huma ndleleni, and allowance leyi a yi se tirhisiwa, kambe a ni vuli ku ka swivulavuri leswi taka mi yi tirhisa, hi ku loko yi nga ri ku tirhisiweni allowance leyi swi vula ku hi famba kahle. Hi ta teka item 12, 13 na 14. A hi yeni mahlweni hi karhi hi siyerisana hi ndlela yaleyo, hi tlhela hi ngetelanyana nakambe pace ya hina ha ri ku fambeni kahle. Yeah. Kurhula hambi hi nga ri na kurhula etimbilwini ta hina. Mina ni yimile haleni on behalf of the Big Five. Hina va mudulu wa Miyelani hi lava ku hundzisa marito na ku titwa ka hina eka siku ro fana na namuntlha. A hi chavi ku mi byela leswaku we are deeply saddened by the passing on of Miyelani, who passed on so suddenly and so unexpectedly. Aka hina, Elflow, hinkwayo ka yona, are equally affectionately treated and loved by us. They are all our children, and they call us with specific names. Talking of the Big Five, hinkwenu ka hina vitana Muhulu. I'm sure van'wani va vona a va swi tivi leswi vito ra vona i mani. Loko hi ku Muhulu a kaya swa tiveka ku hi vula sisi. Number two, vitaniwa mama. Just mama. Se a va sungula ku swi khavisa sweswi swi na swin'wana na swin'wana swi kha swi humelelaku. Mama-T, Gugu-T, Grape-T. From mama, a ku ta Mama Ndlela. A ka Mama Ndlela because she was a man exikolweni. A va nga vitaniwi ntsena mama, a va vuriwa ku Mama Ndlela. Va va vurisa sweswo vana namuntlha. Endzhaku ka sweswo ku ta sesikhulu. Vo ya va kha va kula va promotiwa sweswo va vuriwa mhani Nkulu. Mara na lava ntsinini va ri tiva vito ra vona. Ivi ku hetelela Mhani Thembi va ka va ri kotsa. Hinkwenu hi va vitana Mhani Thembi. Miyelani hi lo kurisa at the Big Five. U kulele kwala kaya ka Xigawu. Loko a nghena xikolo eRisinga High School, u vile a swi kota ku ya tshama na Mama Ndleve na Tatani Ndleve le Giyani. U tlhele a ta tshama na mina kwele Giyani. So you can see ku ri loko ku Miyelani a khensiwa, the Big Five has played a good role in bringing her up. Miyelani was a child who was full of humor from a young age. She was friendly, always smiling. Loko a hleka, yindlu a yi ta ninginika. Her laugh was very infectious, and one could not afford not to join her. Loko u lava ku hlekiwa siku rero, endla swo huma ndleleni emahlweni ka Miyelani. I ta ku hleka i za i tisola. I za i tlhe i hleka na yena i swi vona ku a ku kwata swi nge pfuni nchumu. A ta ba xihleko xin'wanyani i ze i tivutisa ku leswi ni nge hingeti i nga va byeli van'wana, ene a nga ta tshika ku va byela va ku hleka swin'we. Miyelani, like other people said, a rhandza ku sweka. A swi kota ku sweka swa xintu, swo kota miroho, but her best pot a ku ri mukukuluxu. Loko hi za hi va na ti-gatherings ta ka hina ta Big Five and Elflow, a hi swi tiva ku Miyelani u ta sweka mukukuluxu ene hi ta tiphina hi wona. Ene sweswo a swi dyondzile ka Muhulu. Na sweswi Muhulu hi mukukuluxu mi nge va kule. Yona December leyi va yi vuleke va Elflow ku a hi hlanganile last year hi ri minharhu miti ya ka the Big Five. Miyelani a swekile, ti-dish ta yena a ti ri kona kwalaya. Even the last one leyi a hi hlanganile hi ri the full Big Five, mina na vana va hina. Elflow a va xave mbuti. Hi makisimusi hina hi byeriwa ku hi nga endli nchumu, we just bring ourselves. Vona va ta hi khetara Elflow. A ku xaviwile mbuti, se va a yi tshama hi sweka mbuti. Mara hina ka hina ku na tigosa timbirhi to rhandza ku sweka. That was Mama Mimi and Mama Ndlela. So mbuti liya va yi tshuna yi dye for 2 days yi karhi yi enjoy. Miyelani loved children and was very popular with our grandchildren. They all affectionately called her Mama Mimi, and we all joined in calling her Mama Mimi. So ni tsakisa hi ku le ka department ka memorial service hinkwavo va n'wi vitana Mama Mimi. So impela leswi a swi hanya a kaya a tlhela a hanya swona na le ka department. Miyelani, when she was still young, she was nicknamed Bumi. Indeed, she lived to prove that yena i xibumi. Even in her teens, she would apply red lipstick. Mangwana na kwala tipicture. And as I apply, ani a ha ri ntsinini, yi kha yi retareta yi huma na la mulungwini ya yena, but she never minded. As a young adult, Miyelani Jalaphi, and she knew her figure very well. U ri a ta ku ambalela, a saseka, a tlhela a faneriwa. I think her pictures bear witness to that. Miyelani loved the camera and social media. Loko mo langutisa ti-picture leti fambaka laya ma n'wi vona ku ri hinkwako a hi ta siku rin'we, i ta masiku yo hambanahambana, ambele swo hambanahambana, and a kha a tiphina. She lived her life to the full. Mina wa Miyelani ni nghenisile ka ti-WhatsApp na ti-Facebook. We were friends on Facebook. And loko ni hoxa swin'wana, mina ni hoxi masiku hinkwawo. Siku leri ni hoxaka, she wouldn't need to respond. Mina na yena se a hi twanana hi na mina khamera na hi rhandza. Se hambi hi le ku kwihi, a swa boha ku hi teka swinepe. Na hi Sonta yinene loko hi huma kerekeni, a hi yima laya mahlweni, hi twa ku postiwile. The Sunday things. Loko mo langutisa kwalaya, mi ta yi vona picture yin'wana ya yena nga va ri black and white, a na tekela va le kerekeni mahungu, mara a hi teka masiku hinkwawo. Ku na yin'wanyana picture kambe ka mina hi teka hi kha hi huma kerekeni na yena a mbele swa swin'wana ya kereke. Hileswaku every Sunday loko hi fambe swin'we hi kotanile kerekeni a ta huma kaya ka yena ni huma kaya ka mina, a hi ta teka picture hi posta. Hina the big five, Miyelani u hi tsakisile hina vamhani va yena, hikuva a nga chavangi tibuku. Sweswi van'wana va kha va vula kahle va Maseve Khosa, van'wana vo paka tibuku hi break va ve xi huma xikolo. Miyelani a xi humangi break xa yena, u yile a va a ya dyondza, ivi loko a sungula ku tirha a continue a kha a dyondza privately, a ri karhi a tirha. Hi December, hi ku loko a kha a registara, I think a ni ri role model ya yena n'wana, a ni byela mama ni registarile leswi na leswi, ni ku u ta swi kota. A endla hi December a ni postela ti-results ta yena, ni kuma ku sure n'wana mhani a swi bile, ti-distinction ti hume hinkwato. A ni swi tivi loko ku na mali ya kona u yi tlili ya certificate yaleyo, mara na swi loko a submitile va ka department va vulavula leswi va ka memorial, swona u pasile distinction. Miyelani was very progressive in her life and at work. In a very short space of time, she had bought a house in Polokwane. Va tiva a Polokwane vanhu va hira va tshama swinene, va karhi va xava ku xava hi ku na ku durha swi durhela. Mara Miyelani was so determined, a mina ni ta xava yindlu mama, ni go for it, ni ta tshama swin'we kwala Polokwane. She had a car and she had a responsible position at work. I ncini xin'wana lexi a hi ta tsakisa hina vamhani va yena ku tlula sweswo? N'wana a va independent, a ti kota, a ti manager, kumbe leswi a ti rhanga timali, a swi kota ku hi controla. Miyelani a nga humesi mali. A ta humesa mali ntsena loko ku ri na switukulwana swa hina a swi xavela tipitsa. Miyelani, our daughter, your life was cut short suddenly. As parents, we already miss you. I personally last saw you on Saturday the 8th, and we spent good quality time together. U teri Miyelani a suka le Southern Gate la tshamaka kona. A ku mama ni le kuteni kwalaho and la ka hina mati yo hisa ma humi ni ku tana la ka hina mati ya huma na geza yi ya hisa. A ta ku ni ta hlamba kwele, a ta fika hlamba, a tshama, a tlela, hi badama, hi bula na hi swa khale. Hi hlekelela, a ni ri na switukulwana swimbirhi a kaya. Mina ku ni ya Savannah, va hina hi ta ya kwana, a ya xava pizza, hi vuya hi dya. Little did I know ku ri no n'wi hetelela. But Sunday morning we talked, because mina na nghena kereke tshama hansi, which is one of our branches. Yena, a ku mina ni ya kerekeni, a hundza a teka switukulwana leswiya swa mina swimbirhi, va ya swin'we ekerekeni. Hi vulavule hi riqingho, loko se mina ni ya ni tshama laha a yi le endlwini ya yena. Miyelani, hina va mhana wa wena, hi ta ku kayivela among the Airflow and among and Big Five WhatsApp group. Na le kaya hi ta ku kayivela. Hina hi na group, WhatsApp group ya Airflow na the Big Five. Laha hi vulavulaka kona leti khumbaka ndyangu wa hina. A ti nghenisi vakon'wani, a ti nghenisi vamakoti, strictly Airflow and Big Five. Lama yivela nghena i Nkateko ntsena, yena i xitukulwana mara u nghenile. So hi ta ku misa ngopfu na ti-post ta wena na hinkwaswo leswiya. Hi ta misa ximayili xa wena. Hi ri the Big Five, Mhani na n'wina. And a nge mi tshiki. Nhlamulo, hi ta ku koka hi famba na wena hi ku tiyisa. Hambiloko na hina ha lava ku tiyisiwa, leswi nga hi humelela swa vava. Hina ka Airflow a hi ri na vana va 12. Sweswi ku sele 10, ende hinkwavo hi va velekela patu. Sweswo swa hi vavisa swinene. Etlela hi ku rhula Miyelani. Famba u ya rungula kokwani Mafambo. U ya rungula kokwani Azi. Kokwani Azi va wena. U ya rungula mama Ndlebe. U tlhela u rungula buti wa wena Mbyalana. Everywhere. Good night, my daughter. Program directors, Nkomo, Amen. Lakuhlala kundisa mahungu na marungulo ya Mhani na mama Nosiela ya hlayeka hi ndlela leyi. My dearest daughter Miyelani, I thank God the Almighty for trusting me and affording me the opportunity to be your mom. Indeed, you are a daughter and a friend to me. My beloved and beautiful daughter, were born and loved herself so much. We called you Shibombi, and our bomb and Karin. U saseka. We traveled the journey of life together. We encountered challenges, climbed hills, and crossed rivers together. We always worked as a team. I will forever miss you, especially your cooking skills, especially on Sunday. A wu sweka mukokoro xi ni tsaka hi dya hi tiphina n'wananga swi saseka ene a swi namba swakudya swa wena. Your sudden departure left a void in my life, which I don't know how to fill. As I'm writing this letter, my heart is so sore. I'm really heartbroken. Since your departure, my life has changed. On the 10th January 2022, I had two kids, a girl and a boy. But on the 11th, life robbed me of my beautiful daughter, Mielani Shibobi Shamini. I remember our last chat on Monday evening through WhatsApp, and you sent your picture, boasting about a short hair. Little did I know this is our last conversation together. Tuesday evening, as we usually talk before we sleep, I called you, but all your phones were on voicemail. I had questions. Where is Mielani? But I could not get the answer. I will miss you, miss your advices and input on how to decorate our house that we planned and built together. Life won't be the same without you, Mielani. We had plans together. Some of them were fulfilled and completed well. However, there are some of the plans which are still hanging and not yet implemented. My worry is, will I be able to complete them alone without you? Only God knows. And yes, God is in control. I am happy because you left the world, you left this world, and still clinging to your God. On your last status, you wrote, Shabakar Washkwin, and only child seal you alone. It is well with my soul. Minana Khamu will still continue where you left us. God will take us through. And again, it is well with my soul. Bye bye, Mielani, Bomwa Mina, Bomwa Tembi, till we meet again. Rest in perfect peace. Good night, my me, mama me, my Mielani. Na hata ku rhandza hi laha ku nga heriki. Loko system va heta ku tsala message lowu, va ku a hi yimbeleli, a yi swi koti mina na system ku yimbelela. Yona yaleyo, it is well with my soul. Loko a ku na n'wana a to xaxanyana mi va yimbelelela. Ndo livhuwa. Inkomo marite vomani vasanko vakona loko vasanko va nga ri kona ematshan'wini ya ku teka item 201 before ya ka words by church representative hi ta swapa hi ta kombela ku Charlie va hi tekela item ya vona. Loko item ya vona yi herile hi ta kombela lava nga ta yimela kereke va inkomo. In 1981, Thembi a veleka n'wana lowo saseka swinene a n'wi thya vito ka ku hi yena Mielani. Mary, we love you and I miss you very well. Goodbye. We'll never forget that in these 41 years there have been so many people around you. Some of these people today, va tivula leswaku hi vona va ndyangu va nge hi ya ximba famba kahle hi ta ku tsundzuka rifu ra n'wana wa hina a ri tolovelekanga. We are still in shock, angered by this senseless, gruesome death. Your untimely death has left us so many questions. Ina hi vula tano, a wu ri munhu wa rirhandzu rhandza vanhu, a wu rhandza ni va vukati bya wena, hambileswi nuna wa wena a nga famba kahle. Ina Thembi na Nhlamu, rirhandzu ra n'wina ra Miyelani hi ri vonile. Miyelani u hi balekele hi nga swi langutelanga. Ina hina ha pfumela ku chucha hi ri famba very well. In-laws loko va ta va ku hi rhume hi va ka Khosa, va n'waKhosa na va Khosa. A wu lovoriwile wena, a wu ri makoti wa hina. Ina a wu ri Miyelani wa hina, a wu amukelekile eka Khosa, a prayer warrior, a wu ri na maxaka. A hi ku kuma u ri na kokwana wa wena minkarhi yo tala, kumbe Xikwembu a xi lava ku u va membara ya khwayere. Naxona a xi rhandzi lavo biha, lavo nwa tisavana na marito yo ka nga ri kahle. Ina hi le ka timarathon to hambanahambana, ni dyondze xikolo na vana va kokwana Mafara. Loko mi ni vona ni lunghile, themendelani kokwana Mafara. Loko mi vona swi bihile, ana ku na factory fault mitini yin'wana. Very goodbye. Ti twile ti-siblings ta wena loko va ta va ku Nhlamulo a ku hi kule swin'we, u kume ntirho ni ku heleketa. Loko u sweka a wu ndzi tsundzuka, a hi fomela na minkarhi leyo tala, a wu rhandza ku khongela. Rifu ra wena ri hi vavisile, a ha langutela leswo tala eka wena. Ina a wu nga ri na swicele, munhu wo rhandza dyondzo hi ta ku misa. Rest in peace n'wana papa, very well goodbye. My twins were born on the same year. U kule na mama mi, a hi fakelana, a wu ri dokodela ya tindleve le kaya, munhu wa migingiriko, a wu rhandza ku basa na ku yimbelela. Very well, we're gonna miss you, Alfro, with the big five. Hina hi vatukulu na switukulundhuva, hi ta sala hi sapota mhani hulu. Very well, goodbye. Wanna miss you, grandparent. Ni khensa hinkwenu mi nga hi khongelela, ha karhi ha swi kota. Ina a swi olovi, a hi vungunyana swinene mina na wena. Loko u swi lava a wu ta kuma Florence, munhu wo hlekelela xibombi xa Thembi, a wu hi katekisa swinene. Loko u va na movha u tile hi ta wu katekisa, lowo duma swinene. Na mina mukhegulu a ni tsaka hi swona. U twa ni ku letha le mali, famba kahle hi ta ku tsundzuka. I had your friends when they came the same. Hi na statement leswi nga ri swingani, chava nkarhi wa. wa Xikwembu, life is unpredictable. Taxi leyi a yi famba hi sesimi yi fikisa vanhu lavo tala makaya ya vona, kambe vona hi siku leri a yi va fikisanga, a va dyohanga nchumu. Hina hi tiva ni kusukela 2009. You are spiritual strong, Satan, you are a loser. You told me kuri Nhlamulo hlayisa mani Thembi, fare thee well, friend. In 2012 hi tivanile ka September, a hi namarhelane swinene. Ina a hi tshembanile, hi khomanile. U tile ku ni byela leswaku hi famba hi ya tsema lembe a lodge ya ka tiveka, hi tiphinile, hi tsakile. Fare thee well, goodbye colleagues. U te hi 2018 you were one of the big family. You behaved so well, dedicated to your work. You appreciated everyone at all times. You worked at the procurement management. You never took a brown envelope. We lost an asset. But family, Zion Matthew 21, Isaiah 13. You were at the center of requirement chain management. You handled a pressure so well. You had good interpersonal relations. So sad for having passed so soon. You were so clean, your gentle smile, humble and sweet. Fare thee well, goodbye. I'm gonna miss you. Mothers, we are the big five. Miyelani Lokurisa. You were full of humor, friendly, ever smiling. A wu hleka na munhu a ze a tisola loko swi endleka. A wu rhandza ku sweka swakudya swa xintu, mostly mugogoroxi. You loved us. You used to call us Mama, Mama Mili, Shibombi. A wu tala ku tola red lips, the big five. Miyelani u hi tsakisile. A wu ri independent, u ve na swo tala hi xinkarhana xitsongo. Famba kahle, hi ta ku tsundzuka. She was the cream of the family. She was the rose of the family. Mwana mina, my dearest daughter, Miyelani, you are a blessing to me, a friend, and all. Shibombi, a wu bomba n'wananga swi tlhela swi ku fanela. My heart is so broken. Our last conversation, you boasted about your short hair. I wanna miss you, my daughter. I wanna miss you, my daughter. Fare thee well. Etlela hi ku rhula. Wena tshika misava i xitukulwana xa. Muchaveleri wa moya wa hi yena n'wini wa hina. A hi yimbeleleni swin'we hi chavelela vandyangu va nga se ta mfundhisi. Hi yena n'wini wa hina. A hi beni mavoko hinkwerhu. Oh Lord, hi yena va swi kota ku va hi yimeni hi ba mavoko hi yimbelela swin'we. Xikwembu i muchaveleri wa moya wa yena n'wini wa hina. Yena n'wini wa hina. Yena n'wini wa hina. Mavoko swinene. Yena n'wini wa hina. Yena, yena. For the last time, for the last time. Yena, Xikwembu i muchaveleri wa moya wa yena n'wini wa hina. A hi ku mavoko hinkwenu. Yena n'wini wa hina. Yena n'wini wa hina. Oh, yena Xikwembu xa hina. Program directors. Program directors, Deputy Moderator of the Evangelical Presbyterian Church, Reverend Khoza R.N. Reverend S.C. Tabela and your entourage. Reverend J.J. Nyati and your entourage. Reverend Khoza M.W. Reverend Matebula R.A. Apostle T.M. Shiga, and Reverend L.C. Lalumbe. The bereaved families, Mabunda, Mayevu, and Khoza. Relatives, friends, Department of Social Development, all protocol observed. Greetings is one of the best medicine one has to enjoy. I therefore want to take this opportunity and greet you all in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. My name is Rarando Cecilia Matebula. I'm standing here on behalf of Polokwane Parish of the Evangelical Presbyterian Church. What can we say at this very moment? We are taken aback by a sudden death of one of our members. The cannibal called death has robbed us. Miyelani Melin Mabunda joined Polokwane Parish in 2021. The official welcome was conducted on the 12th of December 2021. Let me pause and highlight something to the family. Loko xifundza xa Polokwane xi ni rhumile ku ta yima haleno namuntlha, a ni kanakananga, ni pfumele hi xipidi ni ku what a coincidence. Because ekerekeni I'm the last person kumbe nkulukumba wa ku vulavula na mina on the 9th of January 2021. This is what she said. Mhani Rhandu avuxeni. Ni ku ahee. Minjhani? Ni ku ni pfukile sesi. Kunjhani? Ha, mhani Rhandu ingaku a ni mi tivi. Ni ku no. Swi nge endleki ni nga ku tivi. Pfula mask yaleyo. A pfula mask. Ni ku miyelani. Leswi va nga swi vula la swa smile, mina ni swi vonile smile. Miyelani a smile ku tlula leswiya swi nga ka photo leyi nga laya. And she then said to me, Mama Rhandu, ni tsali aka vandla ra vamanana. Listen to this and listen to it attentively. A nga ri ni ta joyina ntlawa wa vamanana ka lembe leri ra 2021. She said, ni tsali ka vandla ra vamanana, and she repeated. And I then said to her, eh, u lava ku joyina ntlawa wa vamanana? And on her reply, she said, no, ni tsali. I've dealt with all the distractions and I'm ready. It was on the 9th of January, 2 days before she met her untimely death. And on that day, I didn't understand the language. I thought Miyelani u lava hi n'wi tsala ka tibuku ta laha misaveni. Kasi it was not. She wanted to succumb to the highest place. She had an appointment with God. 3 days after, I got a call that Miyelani is no more. And on that very same day, I realized Miyelani a nga ha vulavuli language ya la misaveni leyi hina hi tivaka yona. Miyelani a nga lavi ku tsariwa la. Swa la misaveni la a hetile assignment leyi Xikwembu a xi n'wi nyike yona leswaku a ta yi tirha. She wanted to succumb to glory land. And it happened 2 days after. Mawaku lava khwelutiwaka to me a ni swi twisisangi hi nkarhi wolowo. Ene swi ni vava swinene loko swi twakarile. Ni ku ni ta swi vula njhani because a nga hi byelangi hi tele loko hi huma vestry. I was alone loko ni hambana na lavan'wanyana and she came to me. Xana lava ni nga ta hundzisa message lowu aka vona va ta swi tshemba? Because loko swilo swi humelerile, we will say, huh? A ni nge hi tikaneteli swin'we vo hemba. And I was happy loko muholo wa yena Dr. Mabunda called me va ku u ni byerile. Oh, u mi joyinile spiritually. A nga ha swi kotanga physically. Hi leswi hi nga swi vona ku Miyelani a basisile ndlela ya yena. Swilo hinkwaswo a xi vupfile. A ku lo sala siku ntsena. Hi twa ku vava hikuva namuntlha va ndyangu mi langutisa swo hetelela leswi Miyelani a nga fambisa xiswona. Miyelani is at rest now. We know very well that you had high hopes for your child, but unfortunately, you didn't know that God's plans were underway. Yes. She left at an early stage because she was in a hurry to go and meet her counselor. Yes, we understand that the road you're traveling now is very difficult to explain. But Miyelani had an appointment with the Maker. We know that nothing is harder than losing someone you love. but the sun will rise and shine again. Take strength in your memories and have faith in tomorrow. Miyelani has not died, but succumbed. To where there's no more mourning, no more pains, no suffering, no more sorrow, no more weeping, no dying. She has ascended to a place where there's no more thirst, no hunger, no more drooping, no pining, no wishing for elsewhere to be. The pains she felt on the 11th of January are no more. As a parish, we don't have enough words to comfort you in this time of bereavement. But only God, who will grant you the healing power of divine grace and the spiritual renewal to confront the challenge of death with clear focus and encouragement. We know that it is difficult to understand. Please take heed of the following. Nothing and nothing and nothing that can separate you from the love of God. God loves you. He will give you strength and support. You mustn't cry anymore because your daughter is oppressed. Do what Job has done. After he heard that all his children are dead, he only said, Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Miyelani has run her race, and it is finished. Hina va xifundza xa Polokwane hi nga va hi nga ha endlanga swona loko hi nga heta hi tsandzekile ku vula switsongo hi xifundza xa ka Malamulele laha Mama Thembi Mukreste wa vona a nga kona. To you, Reverend J.J. Nyati and your consistory, hi lava ku ya hi ya mi khensa leswi mi nga hi endlela swona hi ri xifundza xa Polokwane. Loko nkosi lowu humelerile a mi alanga kutani ta endla hi laha xifundza xa Polokwane a xi fanele xi tirha ha kona. Mi tshikile hinkwaswo leswi a mi fanela mi swi endla mintirho ya n'wina, hi tsutsumela eka ndyangu wa ka Mabunda ya va khoma xikatla. A swi helelanga kwalano hikuva va ka Mabunda a va tlhaviwile hi muntwa, naswona u nga ri muntwa ntsena kambe lowa hlwehlwe lowu baka timbilu wu ba na byongo. Mi rhwele mabandichi hinkwawo ya xifundza, mi tsutsuma mi kongoma eka Mabunda ku ya bandicha. A hi ta vulavula yini, a swi ta va swi endlekise ku yini hikuva Polokwane u le kule. Hi nga ku Xikwembu xi nga mi pfuna xi mi katekisa hikuva Polokwane loko yi ya fika a yi sungulanga ehansi. Polokwane loko yi ya fika yi kume xifundza xa ka Malamulele xi tirhe hinkwaswo, xi tirha hi ku olova, xi tirha hi ku hetiseka ni ku tiyimisela. Hi ri xandla ehenhla ka xandla, Xikwembu a xi mi pfune xi mi katekisa. Eka n'wina va ndyangu, xifundza xa Polokwane xi kolola na n'wina. Your loss is our loss. Xifundza xi lahlekeriwile. Xikwembu a xi xiya mutiyisa xi pfuna. Xikwembu a xi xiya famba na n'wina ku yisa emahlweni. A swi olovi, a hi leswi swi nga ta teka masiku, a hi leswi nga ta teka lembe, swi ta teka nkarhi wo leha, kambe Xikwembu xa ha ri Xikwembu ni namuntlha. To our dear Miyelani, may your beautiful soul rest in perfect peace. I thank you. Inkomo rito hi muyimeri wa kereke. Sweswiwani vamakwerhu hi ta yimbelela hymn 201 verse yo sungula ntsena. Loko hi heta verse yo sungula hi ku tsongahata ta kombela Reverend M.W. Khosa va ta hi khongelela rito. Loko va heta hi ya ka verse 4 hi karhi hi tlakusa Reverend Tlhavela. Inkomo. Verse yo sungula. Eka Xikwembu xa hina, wena Tatana, N'wana ni Moya lowo Kwetsima, hi rhandza ku ku khensa hi ku tlangela, hi ku dzunisa leswi u nga katekisa ntirho lowu kusukela le kaya wu ta kwala kerekeni. Hi yingisile tinsimu leti ti hi khongotelaka ti yimbeleriwa. Hi va twile vanhu va vulavurile hinkwaswo leswi va swi tivaka hi murhandziwa wa hina, hinkwaswo hi swona ha swi tiva. Sweswi Tatana, hi navela wena hi xiviri, u vulavula na hina, u hi chavelela, u tirhisa nandza wa wena Mfundhisi Tlhavela a vulavula hinkwaswo leswi nga ta hi endla hi ku rhandza ku ya emahlweni hambi hi ku rileni. Hi lahlekeriwile, kambe loko wena u ri kona hi twa hi nga lahlekeriwanga, hikuva Hosi ya hina Yesu Kreste u ri un'wana na un'wana loyi a pfumelaka ka yena hambi a fa u ta va na vutomi lebyi nga heriki. Hi navela leswaku hi byi vona vutomi lebyi nga heriki byi ri kona eka n'wana wa hina, swi hi tiyisa, swi hi nyika ku ku khensa, hi ku twarisa, hi ku dzunisa. Hi loyi nandza wa wena, n'wi katekise a hi chavelela. Ha Yesu Kreste Hosi ni Mukutsuri wa hina. Amen. I am with them. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Vamakwerhu, a hi kumeni rito ra Xikwembu eka buku ya Marka chapter 4, hi hlaya verse 35 ku fika eka 41. Yona yi hleka hi ndlela leyi. Ta Yesu loko a miyeta xidzedze. Hi siku rero hi nkarhi wa madyambu, Yesu a ku ka vona, "A hi peleni entsungeni." Kute loko va siyile ntshungu, va famba na yena hi byatso lebyi a byi ri kona. Kutani byatso man'wani na wona a ma ri kona kwalaho. Kutani ku pfuka xidzedze lexikulu, magandlati ma nghena ebyatsweni, byi ko byi lava ku tala hi mati. Yena a ri exihondzweni xa le ndzhaku, a etlele exiseketelweni. Va ya n'wi pfuxa, va ku ka yena, "Mudyondzisi, xana a hi nchumu eka wena loko hi lova ke?" Hi loko a pfuka, a tshinya mheho, a ku ka lwandle, "Miyela, u ku ntse." Mheho yi va yi miyela, ku va ni kurhula lokukulu. Kutani a ku eka vona, "Hikwalaho ka yini mi ri ni vutoya ke? A mi siva ni ku pfumela na sweswi xana?" Kutani va chava hi ku chava lokukulu, va byelana va ku, "Xana munhu loyi i munhu muni, leswi mheho ni lwandle swi n'wi yingiselaka ke?" Amen. Leri hi rona rito ra Xikwembu. Hosi a yi katekise ku hlayiwa ka rona. Loko a ni ri na nkarhi wa ku tala, a ni ta xeweta hi laha van'wani va nga xeweta hi kona, kambe ni pfumeleleni ni mi xeweta hinkwenu hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste, hi ku ya hi swiyimo swa n'wina swa ku hambanahambana. Ni vula swona ni ku all protocols observed. Nakambe loko ni ri na nkarhi, a ni ta mi teka through eka economics, laha ku vulavuriwaka hi demand and supply, leswi vulaka leswaku loko demand yi ri ehenhla, supply ya nonohanyana, leswi gonyisaka ti-price ta ti-product leti hi ti lavaka. Loko n'wana a karhi a kula, u tekiwa mo especially hi minkarhi ya makhisimusi, a ya nghenisiwa eka Jet na le ka Ackermans, va kuma swiambalo leswi a nga ta swi mbala hi masiku ya khisimusi, leswaku a ta fana ni vana van'wana. Kambe loko nkarhi wu karhi wu famba, a swa ha endli swiambalo leswi ka Ackermans na Jet. Hi fanele nyana ku ya nghena ka vo Truworths na vo Total Sport, hikuva minkarhi yi va yi ri ku fambeni, na yena u va ka dyondza swin'wana, u sungula ku lava swilo swintshwa hi ku ya hi minkarhi yaleyo. Loko a tshuka a sungula ku tirha, a nga ha voni xopo yinene leyi a nga nghenaka ka yona, a famba a ya xava swiambalo, kambe u ta lava ku fana na va mfundhisi Tlhavela, va va na ti-fashion designer, va rhungeriwa swiambalo leswi va swi mbalaka. Now khale nyana a ku ri na tifoni vo 3310 na vo 5210, leya hi ku xitina. Sweswiwani ku tirhisiwa tifoni leti a va ngo i ti-iPhone, ku ya hi minkarhi ya kona. Now I came to realize Leswaku evuton'wini hi nga lava swilo leswiwani hinkwaswo ku ya hi minkarhi ya kona, kambe the best thing that we need in life is peace. Hi nga swi lava swi tele hi ku hambanahambana ka swona, kambe swi hi satisfy evuton'wini bya hina, hikuva leswi hi swi lavaka swinenenene i peace. Xilo lexi fanele ku va priority ya vutomi bya hina, ya mimoya ya hina, hileswaku hi va na peace evuton'wini bya hina. Leswi hi fanele ku swi lava ti-positions ta le henhla hi fanele ku va na tona evuton'wini bya hina, hileswaku hi va na ability to peace with our souls. Peace leyi hi leyi vadyondzisiwa na Yesu Kreste a ka xikepe lexi a va famba hi xona, a va yi navela loko va hlangana na xidzedze lexikulu, va navela leswaku ku nga va na peace, leswaku va kota ku ya emahlweni na riendzo ra vona. Loko nkarhi va famba va heti ku chumayela, va chumayelele vanhu lavo tala, va fida na vanhu lavo tala, va teka cruise va ya eka tlhelo lerin'wana leswaku va kota kona ku kuma ku wisa. Kambe ku sungula xidzedze lexikulu laha va nga swi tiviki leswaku va fanele va khoma yini, va tshika yini. Kambe ku na timhaka tin'wana leti hlamarisaka nyana, hi ku loko xidzedze lexi sungula va na Yesu Kreste lava nga kona. Haleluya. Va n'wi pfuxa leswaku a ta miyeta xidzedze. Hileswaku loko va n'wi pfuxa va swi tiva ku ri he's able ku va xi miyeta. Hence va ya ka yena va ya n'wi byela leswaku we hosi hi le ka situation, xana a wu na mhaka loko u hi vona hi lova u ngo titlelela xana? Kun'wana vutomi bya hina ha swi lava Xikwembu xi languta swiyimo swa hina, xi vulavula marito manharhu, xi ku peace be still. Ha swi lava eka mavabyi lama hi fambaka na wona evuton'wini bya hina, Xikwembu xi vulavula xi ku peace be still. Ha swi lava eka ndyangu wa ka Mavundza eka siku ra namuntlha, Xikwembu xi declare 3 little words: peace be still. Wena ni nyika tipoyinti timbirhi na tinharhu, na hatla ni tshama hansi leswo humeriwa hi moya. Evuton'wini, point number 1, no guarantee against sudden. Vanhu lava famba na munhu, va famba na Yesu Kreste loyi a kota ku endla swilo hinkwaswo. Va famba na Yesu Kreste la nga na matimba hinkwawo ku cinca swiyimo swihi kumbe swihi. Kambe a swi va garantiyangi leswaku cruise ya vona leyi va nga yi famba yi nge vi na makhatlati. Leswi vulaka leswaku hambi Yesu Kreste a ri kona exikarhi ka hina, we cannot guarantee leswaku sudden yi nge humeleli. Ni tsakise xivulavuri xin'wana xi ku sesi mi a va ngo lo dyoha. God was still in control na le ka xiyimo xexi hi nge le ka xona. A hi languteni van'wana va nga va ka ti-situations eBibeleni. Hi ta tsundzuka swinene leswaku Paul na Silas va ve va khomiwa, va pfaleriwa, va nga swi tivi leswaku va fanele va endla yini ku fanele ku humelela vutomi bya vona. Hi ta tsundzuka va Stefani va nga khandliwa hi maribye. Hi ta tsundzuka va Yobo va nga luzekeriwa hi swilo hinkwaswo leswi a va nga na swona, a va ri na swona. Xikwembu a xi hi tshembisanga leswaku we'll walk a rose garden evuton'wini bya hina. A xi hi tshembisanga leswaku we just walk swilo swa hina swi famba kahle. Kambe xi hi tshembisile leswaku xi ta va na hina. Haleluya. Xi hi tshembisile leswaku xi ta va na hina. Just imagine u humelela hi xiyimo u nga ri na Xikwembu. I will be with you. Swi nga va swi tika entlangwini ra siku ra namuntlha, kambe swi imajineni mi ri vanhu lava nga tiviku Xikwembu, mi nga ri na vanhu vo mi comforta. Xikwembu xa hi tshembisa leswaku xi ta va na hina. 2. It may appear that God is not doing anything. Swi nga languteka ingaku Xikwembu a xi endli nchumu. Hikuva loko hi languta loko vadyondzisiwa va hlaseriwa hi magandlati, Xikwembu xi kona xi tlele. Haleluya. Xi tlele Xikwembu. Hi nga tshuka hi conclude kumbe ematihlweni ya hina swi languteka ingaku Xikwembu a xi endli nchumu. One theologian u vula leswaku sometimes the silence of God is God's deep thought. Xikwembu xa miyela nkarhi wun'wani, kambe xi ri ku hleketeni hi laha hina hi nga koti ku twisisa kona leswaku Xikwembu xi nga hleketa ku fika laha. Yes, in our eyes swi ta languteka nga va xi endli nchumu, kambe xi kona evuton'wini bya hina, xa hi hleketelela evuton'wini bya hina. Loko hina hi twa ku vava, hikuva hina ha xi khongela, ha xi tiva, na xona Xikwembu xi twa ku vava. Swiyimo swa humelela ku fana ni xi humeleleka siku ra namuntlha, laha hi nga kotiku ku explaina na leswaku ku nga va ku endli yini, laha hi nga swi twisisiku kumbexani swi humelela hi nga vi na control eka swona. Nkarhi wun'wani swi languteka ingaku Xikwembu a xi kona laha hi nga kona. God is still there, hambi na le ka xiyimo lexi hi nga le ka xona. Swa fanela na loko hi hlangana swiyimo leswiwani, hi ya hi ya n'wi khumba, hi bohe hosi, hi le ka situation. Xikwembu xi ta addressa swiyimo leswi hi hlanganaka na swona, xi declare 3 little words: peace be with you. Point ya vunharhu, fear can replace faith. Ku chava swi nga susa ku pfumela ka hina evuton'wini bya hina. Loko vadyondzisiwa va vona leswaku timhaka ti bihile, va ya pfusa Yesu Kreste. Yesu Kreste wa pfuka, wa addressa, wa miyeta, u tisa ku rhula eka xidzedze. U acta hi laha vadyondzisiwa va rilaka ha kona. Vadyondzisiwa lavawani va swi vona leswaku vutomi bya vona byi le ka danger, swa endleka va tikuma va mbombomerile na le matini lawa fambaka eka wona. Evuton'wini bya hina hi talele ngopfu hi swilo leswi hi khoselaka ti-fear evuton'wini. Fear ya ku luzekeriwa hi mintirho ya hina, fear ya tikuma hi ri broke financially, fear ya ku tikuma hi lahlekeriwile hi varhandziwa va hina. Kambe every time loko hi encounter situation leyi tisaka fear evuton'wini bya hina, hi fanele ku senda faith. Hallelujah. Hi fanele ku rhumela ku pfumela ka hina leswaku ya attendana na ku chava ka hina. A ni tivi loko mi twisisa. Ku pfumela ka hina a ku hi pfuni leswaku leswi hi swi chavaka swi nga hi chavisi, hikuva hina ha pfumela eka Xikwembu. Ende swi tiva leswaku Xikwembu lexiwani xiyimo xihi kumbe xihi, Xikwembu xi ta yima xi addressa, xi lunghisa xiyimo, kumbexani xi nga vula marito ya ku peace be still. Ku hi challenge Yesu Kreste. Leswaku hambi hi hlangana ni xiyimo xihi kumbe xihi a hi n'wi khumbeni leswaku a ta hi pfuna ku addressana na swiyimo sweswo. Hi nga pfumeli na siku na rin'we leswaku ku chava ku hi tekela ripfumelo leri nga na rona vuton'wini bya hina. In conclusion, endzhaku ka loko Yesu Kreste a yimile a miyeta xidzedze, a miyeta magandlati lawa a ya ri kona, Yesu Kreste loyi wa ha ri Yesu Kreste na namuntlha ku miyeta swiyimo swihi kumbe swihi leswi hi hlanganaka na swona evuton'wini. Wa ha ri Yesu Kreste eka siku ra namuntlha wa ku pfula papa ra ntima leri hi weleke eka siku ra namuntlha, leri hi weleke endyangwini wa ka Mabunda, eka community, hambi ku ri eka kereke hi yoxe. Xikwembu loko xi vulavula hambi malwandle ya yingisela, hambi swidzedze swihi kumbe swihi swa obeya, hikuva ku vulavuli lowa matimba hinkwawo. When God speaks, xiyimo xihi kumbe xihi xi sala xi nga ri na choice but to obey. Hi nga va hi ri consent eka siku ra namuntlha, hi siyiwile murhandziwa wa hina, hi nga swi tivi leswaku vutomi byi ta va njhani ku ya emahlweni, hi nga swi tivi leswaku tidishi ti ta prepare hi mani loko hi karhi hi hanya ku ya emahlweni, hi nga swi tivi leswaku hi ta hanyisa ku yini murhandziwa wa hina a nga ha ri kona emisaveni leyi. Mo ni mi tsundzuxa leswaku Xikwembu xi vula sweswo leswaku eka papa ra ntima leri hi weleke, eka ku twa ku vava loko hi ku twaka, eka ku tsemeka ka nhlana loko hi ku twaka, i nge Xikwembu xi nga declare the three little words evuton'wini bya n'wina, xi vulavula ni timbilu ta n'wina, xi ku peace be still. Amen. A hi khongeleni. Hosi a ku khensa eka rito leri hi phameleke eka siku ra namuntlha, ri katekise, u katekisa vandyangu ni ku va chavelela, na hina hinkwenu hi nga kona haleno u hi chavelela hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Hi khensile mfundhisi vamakwerhu, ku fikela sweswi mi fambisekile kahle swinene. Ndzi rhandza ku mi rhamba ku ri leswi hi nga fambisanisa xiswona a hi yeni mahlweni na cooperation leyi loko hi ta ya ka xiyenge lexi landzelaka. Swilo swimbirhi, xo sungula i xitiviso xa ku lava va nga ta hi bazi a ra ha yima kona laha a ri yime kona, sweswiwani ri yime hi tlhelo ra le andlwini ya mfundhisi hi hala. Xa vumbirhi i xikombelo xa ku lava va nga tshama atendeni kwala timovha ta family ti nga nghena hi kona, loko yi nghena va komberiwa ku ri va tlakuka na switulu swa vona leswaku va pfulela timovha ta family loko ti ta nghena ku va ti ta khandziyisa vandyangu. Procession ya hina yi ta famba hi ndlela leyi. Ni ta kombela mi ni yingisela swinene. Procession ya hina yi ta rhangeriwa hi mfundhisi Tlhavela na vafundhisi hinkwavo, followed by Paul Bearers, the colleagues of our beloved Mama Miyi. After that, u ta va ndyangu. Endzhaku ka swona hi kona hina hinkwenu hi nga ta huma. Ndzi mi kombela swinene leswaku kwala mi nga tshama kona loko procession yi huma mi to tlakuka kunene mi yima. Mi nga humi procession yi nge se helela after va femile. Loko a ni ri thicara a ni ta ku a ni to repeat-a mara na tshemba leswaku mi ni twile. Sweswiwani hi ku titsongahata ta kombela mfundhisi Nyathi va hi khongelela ndlela. Hambi ya ri ku rila kumbe ku vaviseka a swi nga ha vi kona hikuva leswo sungula swi hundzile. Hina a swi tiva mbilu letintshwa. Tata iwena langata fela mina langata fela mina ikwala okashibi okashi endeke leshi endeke leshi endeke leshi endeke. Inkomo mfundhisi loko va ndyangu va ri karhi va hetisela ta kombela xikan'wekan'we lava nga komberiwa ku ta veka swiluva lava nga komberiwa ku ta veka swiluva va nga va va kha va tshunela va endla hi laha va nga komberiwa kona. Tope tope tinyanda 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 utaya tikuma tinyanda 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 isito tinyanda tinyanda utaya tikuma tinyanda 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 ko utaya taya etilweni. Vakarixaka ntirho va nga wu tirha wu sasekile swinene wu kahle. A ni lavi ku vulavulela a swi vona mi nga chavi mi nga nghena mi paka kona timovha inkomu swinene loko.